Wa gbe, gbe wọ wẹ nẹ. Inu ukpo mẹ khian wa ya sẹ na. Inu ukpo mẹ khian wa ya rrie oya na. Ne erha wa ya wu a dee, mẹ ọ rrọọ otọ, mẹ ọ rrọọ okhun, mẹ ọkpa ẹre vbe sẹ koko wa khian. Inu ukpo mẹ khian wa ya rrie oya na sẹ. Inu ukpo. Ugbo a vbe ye na nian, ọ wa vbe sẹ mwẹ. Iye mwẹ na ya khuẹn emwi yi. Ẹ o, uwẹ sẹ usẹ ne uwẹ sẹ na rhunmwuda ugbo, ọ usẹ ne u sẹ. Dede ne uwẹ la ugbo sẹ. Ẹ o, ugbo na na, vbene a gbẹn ẹsẹ na na, a ke do gbẹn ẹsẹ vbene a na, a ke do fi ẹre, wẹ la ugbo na. Ne ọ rre ukpẹ. Brother. Brother. Vbọ sunu, I wa gualọ ruẹ khian sẹ, evba a le ye otọ ma re. Okpọ wa gheghe do tota siko vbe emwa na. Tọn, eyi jọ. Iye, I ma vbe miẹn dede. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya iye wa kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ. Ẹghẹ ya khama mwẹ wẹ, a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo, I fi wẹ Ẹdo ya khuan igho. I wa ya khuan igho nẹ, I ma mu igho vbe igue. Ẹ o, iye na, u vbe yan na, dusẹ ne ọ si ye. Ẹ o, I ma sosẹ a. I ma sosẹ. Mẹ te sosẹ sokpan ọkpa nọ, la wo, wẹ ya ye rinmwian ruẹ, ne u mu orhiọn sotọ, I gha ru emwi rhọkpa. Ude, vbene iye wa ya gu wẹ guan vbe na vbe ugbo, vbene iye wa ya gu wẹ guan, ne uwẹ ya yin yan o, imẹ wa surprise, ude iye te ka yin vberriọ ni kakakakaka. Te iran ye rinmwian ruẹ ne u la wo wo. Ẹ de ru ẹmwẹ ne iye gha tama ruẹ, ne u la emwi ya gha ma, ne u la wo wo. Ude wa wẹ ne u do ye vbene egbe ya tọlọ wẹ ya tọlọ, ọ do sẹ ebe vbe ọkpẹ nẹ. Ẹ o, eni mẹ ma ghi nọ do ẹ ma vẹ ni mẹ na, iye te iye vbe na. Gbe wa wo mwẹ, brother. Ẹ vbe nian, wo i sunu. Ene wa ta, ne wa yi, ne wa yi uwẹ ya mu mwẹ, ọ wẹ irẹn ye mwẹ fi wẹ do. Sokpan I mwẹ na ghe ni. Ẹzẹ ye ne iye ta ni, ẹzẹ ye ne iye ta ni, la wo wo ni sẹ do ya rrie evba ẹre. Erha ẹre ọwọ, erha ẹre ọ ma, enu ya ku ugbo rre sisi ẹhun sun. Uwẹ wa do tota vbe nọ. Ẹ o, la wo wo, gie a rrie owa. Suẹn ne kherhe khin, brother. Ẹn, sokpan vbene nana ya ye mwẹ vbe orhiọn, wan vbene egbe mwẹ ye. U sẹtin understand, u sẹtin. Ọ ma ọnii sẹ, because mẹ vbe judge wẹ emwi ya gha ma. Ọnọ ni emwi mẹ kha, emwi ya ma, emwi ya ma, emwi ya ma. Sokpan yin mẹ de, okay, emwi mẹ nọ wẹ nana, nene igho na na khuan na. Deghẹ ne lọghọ nọ, e baba vbe iye ke bi ma, ọ sẹ ya. Egbe wa, ọnii mẹ hẹn nẹ, bọ, Ẹ o, I wa mwẹ, ne ọ na ta wẹ ne iran rrie Ẹdo, I wa mwẹ Ẹdo a na bian. Ẹdo a na bian, vbọ na gu biẹ, ọ do biẹ mẹ vbe ikun, ọ khama rẹn ne I do rrie Ẹdo. Ẹghẹ ya ya ye ọse ni, Ẹdugia wẹ iran tie, iye Osanrọn. Ẹghẹ ya ya ta wẹ Osanrọn, Osanrọn, Osanrọn ọkpa rrie Ẹdo. Ọ ma gbe sẹ ukpọ ọkpa vbe Ẹdo, ọ mu imọto a die owa. Egbe na ya wa wẹ mẹ. Ọmọ ni sẹ do, ka do ya rrie evba nẹ, ne u miẹn na bala mẹ kpokpo, ne u ya kugbe rre sisi ẹhun sun, do do tota fi emwa na. Na la na rrie owa kọ. Ma khian ye. U rre o. Ma I khẹ vbe owa. Emwi ne u ta khian. Ẹ o, ẹ o, iye mẹ na bọ, na bọ kue wa nọ. Ẹdo. Ẹdẹ wu ma jọ, u kọ ya ba mi. A kẹghẹ ye ukpu, I vbe zẹghe ghe ne ọ ma rre. Ẹna wẹ ne I vbe do tuọ. Ẹgui, ọse mwẹ vbe ghẹ, ọse ne ẹkpọ. Ye mwẹ, oghian ghi wa kọn wa o. Ovbi mwẹ nọ wa rre kẹdẹ a dẹ. Ọ wa mu iwinna mẹ. Wo na, wẹ nọkpa, wẹ nọkpa, wẹ nọkpa. I ghi miẹn obọ ya ladian. Ena wẹ ma ghi de moto mẹ, mẹ ghi ye rhọkpa. Ne ọ de moto mẹ. Wẹ gha. Ọ wẹ avbe ibiẹka ni gua fi moto, emwa ọnii ya mu ya guọghọ wọn aro odẹ. Ena wa kọnọ ọkpan, te ọkpan ye ma ba. Ọ gha dẹ, ọ gha dẹ, ọ wẹ ne irẹn ghe emwi ne u khian ta. Ọkpọmọ ọkpa nu mẹ nẹ, ne u rhie tama ẹn ne ọ ru ne ọ wẹ nuẹn. Ọ gha dẹ ne u ziẹn egbe. Ọ gha dẹ, Osanobua ne ọ wẹ ọghuẹ, ọ vbe wẹ ọgho mẹ. Ọ wa wẹ ogiva mẹ. Ye vbe ọmọ na, Ẹfe. Ọ rre evba. Ọ rre evba. Yi, I wẹ ne ọ rrie Ẹdo. Ne ọ ya gu obọ ru vbene I wa vbe ruẹ, ne ọ ya khu igho rre. Ẹfe wẹ mwẹ rhurhu gbain. Ọ wẹ mwẹ rhurhu gbain. Ẹ na vbe bu ẹre a dee ne u gu mwẹ rinmwian Osanrọn ghe owẹ. Ne ọ ya ma odẹ, ma ho na gha fian ẹn yi ma obọ, fian ẹn yi ma obọ. A vbe ma vbene a gbe hẹ. Ọ ya vbe bu ẹre a dee ne u la owowo, la ọ gu mwẹ rinmwian Osanrọn ne ọ rhie a rrie Ẹdo. La. Ogieva mwẹ, ọse mwẹ ne khẹsẹ, ọse ne wẹ, wẹ ghẹ wẹ khin. Iyẹn ye. Ya gu Osanrọn guan. Rhunmwuda, ọse ne a miẹn vbe emwi a lọghọ ọmwa, ọnii ọ si ọmwa. Ẹmwata nọ. Ọ ma gele khẹke ne imẹ miẹn a rrie ne uwẹ, ọ khẹke ne imẹ wẹ vbene uwẹ na gba kpaegbe vbe otọ. Na miẹn ya gbe mwẹ. Na miẹn ya gbe mwẹ ọka. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa ti wọ na mẹ. Ya wa ghọghọ. Ya gu ẹre guan, rhunmwuda ọ wẹ ni ghẹ Ẹfe. Ẹ o, egbe rrọọ ẹre, vbene ọ wa zogọ sẹ ne ẹgbẹ ọvọ ọmwa. Ẹ o, tale, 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 ẹ o na. De ọ gha ru irẹn sẹ ọ ye vberriọ, ẹ i ye obọ ru. Ọ ji, Ẹfe ye winna. Ya gu Osanrọn guan. I gha gu Osanrọn guan na wẹ rre ugbain. No. Ọ must rhie a rrie Ẹdo. I gha khama ẹn ne ọ rhie a rrie Ẹdo. I gha gu ẹre guan na wẹ rre ugbain rrie. Wẹ khian kue ni wu. Ẹ o. I wẹ a wa sẹ do ke wa rhie ẹwẹ gbe emwa na. Ẹkue. I ni gu yọ ru. Ẹkue. Agua, ẹkue. Ọ rhie. Uwẹ sẹ ugiba mwẹ. Uwẹ sẹ kaka ma. Ah, ẹko ka bu wa bu wa tọ. Uwẹ sẹ. Wa wa mẹ te wa vbe dee na. Ukiamu. I say doctor to don do. Vbọ kan mwẹ ka wẹ? Dẹki ne ima wẹ gbado. Una keke mu mwẹ mudia te mwẹ do owa vbe otete na. Ha? Take a look at the village. Gigi guena lẹga. Take a look at the village. There. Ẹgbẹ avbe rọ. Ne uwa ma ma sẹ vbe ẹvbo na. Ẹgbẹ wa bun ne ima ma sẹ vbe ẹvbo na. Oh, you know that. Ẹgbẹ wa bun. Ẹ o, vbọ i kan mwẹ kan wẹ ne a ta ma wẹ ne I ghẹ gbe ne I guena lẹga. Ẹgbẹ rọ ne ima wa, wa ya mwẹ ni kha. See this your house. Obẹgha wẹ na nọ ke igho na. Wa. Wa. La fam do use na blood to blood money. A dun yan wo do. Ọ wa te wẹ Ugiamu. What funny? Ugiamu. What funny? Wẹ na wẹ gha Ugiamu. What funny? Mẹ mẹ ke samu bi ju a o. Ọmọ vbe nọ ye. Ẹ fi were, u je ta gbọn ya fi ohan ne si ughọghọ yọ. Ọni mẹ. U ma ru ẹmwẹ, u gu yọ. A ya wẹ ni get wẹ nia. I live on that. I live on that. Ẹ wo bi ọmọ. Ọni mẹ. I no dey threaten. I no dey threaten. Wa wẹ ni so ya sha. Bye, buddy. Question. We no get any answer. Na wa no do. Ya just. I wait. Question. We no get any answer. Question. We no get any answer. Wuya, wuya. Question. We no get any answer. Ẹhẹn! Mudia, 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 dọmọ. Aba, dọmọ. Dọmọ. Ah, eya de ye si ato. Ọgọ uwu ẹvbo ẹmẹ, uwu kpa vbe osẹ Ugiamu. Ha? Wẹ, ẹdẹ a wa gbe, uwu nọkpa vbe ẹdẹ a gbe. Ha? Uwu vbe raki. Avbe emwa fẹfẹ ne ima gba na, ni obọ kpa kẹ, ẹdẹ a gbe, ya vbe yan ru vbe ẹdẹ. Ọ wẹ wa tota wa isi ayọn. A drunk. Wa wan yọ. Ha? Wẹ saga ni, a rhunmwuda ni mẹ, I did call you to insult me. Wẹ, eya de ye si ato. Wẹ, wẹ, man, vbene ima na jẹ na, ma gu emwa guan, because we are advising people not to do bad. Ẹ wẹ rhunmwuda ni mẹ na bẹ, we are talking rubbish. Ẹ wẹ rere mẹ ma gba. Wait, wait, let me go to a point. Let me go to a point. U ya gbe ima vbe ọ gha tuẹn na, ima rhie abe. Kọdẹ, wa gbe uyi nẹ. Vbene a wẹ ya rhan igho ẹma. Very, very bad. Iran wẹ odẹ na la miẹn igho wọ easy. To say easy, easy why not try. Abẹghe, ayọn gbuẹ nẹ nian. Wẹ vbe ma, wẹ vbe wan, ẹvbo ne tama de ye uviẹn nian. Okhuo nọ wa ghe wa ta ọghe wa nọ, u ke wa fi ukpẹ gie wa, da nọ nẹ. Ọ ni wa, da mu ogobo wẹ a dee. Eke wẹ guan rre nian, mẹ dede wẹ nian. Ẹmwẹ guan o, ọgbọ ma gba o, mẹ dede nian. A ghe mwẹ vbe ma da nẹ, de yo wa gbọn. Ẹ ya wẹ vbe kpa wẹ mu bọ nu a o. U ra kini, u ra kini. Wẹ ya mu da nu na straight. U ma gbọ yọ ni. Ẹ worry. Ẹ bu ala wẹ. Sit down, understand. Okeke are wa ẹ. When the head come, the head shall tell. Okeke are mẹ ẹ. Yeah, you know. Ọ wẹ wẹ tu agbẹtẹ mwẹ. Mẹ. Wa worry. Question. We no get any answer. Question. Ẹfe wẹ do, ẹfe, a ghi zẹdẹ miẹn owa ni gbogbo. Eo, ya wa yi. Kọye. Ẹfe wẹ do gberra ima. Ye. Ẹfe wẹ do. Ye. Wa rrie. Ye, ya zẹgẹ sẹ ugbo ni a chief ne iko. Evba sẹ, I vbe levba vbe ne sẹ ugbo. Ẹfe wẹ do. Ye. Ẹfe wẹ do. Ye. Ẹfe. Ye, vbọ sunu? Inu gba tie wẹ. Ye, gba tie wẹ. Gba tie wẹ. I wa ya gbe rhie ukpa, gbe rhie ebe. I wa ya rhie Ẹdo, ku igho, wa deke se ugbo ya ki fi wẹ. Ha? Mudia ni, mudia ni, mudia ni, mudia ni. Ọni wẹ ghẹ ya yin enu agbọn wẹ na. A fe wẹ do. Iye vbe na vbe khu, wẹ okiefa gie ohu yan wa van nu. Iye vbe na vbe khu emwi. Te ghe ru avọn na nian, rhia ru. Ebe inu. Ya ghe ovbi ọse mwẹ ghẹ, ovbi Ẹdugie ghe ọse mwẹ. Ovbi Ẹdugie ghe ọse mwẹ. Ọ na kpa rrie Ẹdo, ọ na ya khu igho, ya ghe ne I ye ghi ye, I ye ghi fi wana wana. Iye, ovbi ọse wẹ nọ, ẹ ọse mẹ. Ẹ o, ọ deghẹ ọ kpa rrie Ẹdo, ighe iran, iran khuan ni. Iye, ghi mẹ a vbe sẹ emwi ya mwẹ vbe ọre, a sẹ ghe, a sẹ ghe ni. Wẹ si iran emwi a khu igho sokpan vbe ka zẹ egbe nẹ ne u la o, zẹ egbe. Ẹfe wẹ do. Ma. Ẹfe wẹ do. Ma. Ẹfe wẹ do. Ma. Vbene u na ma igho, ne u rhie mwẹ ye usẹ na rre, egbe ọkpẹn dẹgbe ọkpẹn. Ẹ o, iye. Tell me. Imẹ ne wọ kpakpa, usẹ sẹ. Ni ye na. I na ma gbe ogi ne I lu mọ. Irusẹ ya sẹ ọmwa. I na ma gbe ogi ne I lu mọ. I rhie evbare. Oo, I to a, I ju avbe suẹn o. Iye mwẹ na ya khu emwi na. Uwẹ guan na rhie kẹmẹ. Vbene u na ma khu igho rhie mwẹ ye usẹ rre, egbe agbọn dẹgbe ọkhọ. Iye nene ugbo na, mẹ ghi yo, mẹ ghi yo. Orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ. I ke wa tie wẹ sẹ orhiọn mwẹ. Wa wẹ fuji mi ọna, wo sunu. Uwẹ imianmian wẹ ima ju ugbo vbe na. Ne I ke hẹ wẹ sin u ma rre, eno ni vbe bu uwa dee, uwa do ta ye oko wa wan, vbọ sunu? Te mianmian ghi ogba mwẹ ku. Di emwi nọ ni? Eni bu ne ọ sunu vbe owa na. Eni bu ne ọ sunu vbe owa na. Iye mwẹ nọ, ovbi egbe suẹn. Ukpa kẹghẹ okhuo ne iran kpokpo mwẹ, a rrie Ẹdo, efe wẹ do, a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo. Ya khu igho, a rrie Ẹdo. Imẹ dede ne iran wa ta egbe wu ẹwẹn. Wa ẹwẹ, kevbe kevbe ne I do wa rhirhi tama ruẹ, wa ẹwẹ, ijọmwa, ijọmwa. Ẹmwẹ emwi ne a ya gie egbe ọvbe, emwi ne ọ vbe ro nọ, emwi ne ọ sẹ nọ, ọ na vbe wẹ ne u vbe a rrie Ẹdo, u ma vbe, ah? But ọkpa nọ vbe irẹn wẹ ne uwẹ ya ru vbe Ẹdo. Ọnọ yẹn ne u ta ne imẹ vbe nọ ẹn, ẹ te mwẹ ọtiẹn vbe Ẹdo na, yẹn ne ọ gbe ẹgbẹ ne imẹ rẹn vbe Ẹdo, mẹ rẹn ke ne iran vbe ye vbe Ẹdo. Egbe ne a biẹ mwẹ, a do wan sẹ vbene a na, mẹ rẹn mẹ sẹ Ẹdo ye nian, mẹ rẹn ke na la ye Ẹdo. Ọ wẹ ne iran rrie Ẹdo, ne iran fo, a ke wa te mwẹ ọkpa vbe owa na, efe vbe Ẹdo, a rrie Ẹdo, ya khu igho, ghẹ ovbi ọse nẹ ghẹ usan rẹn, igho, ọ ye Ẹdo, ọ na khu igho mu a dee, ọ i mẹ vbe do a dee, ya ya ru vbe Ẹdo. Ẹdo san rẹn, ọ na wẹ ne a rrie Ẹdo. Igho nẹ. Ẹ i te ye mẹ tete emwi ne ọ ya, sokpan wẹ ne ọ ya ta, ọnọ yan ọkpa, ẹ i ma de like. Ah, wẹ ne ebo ta, ọnọ yan ọkpa vbọ. Ah, ẹ o, mẹ ma wẹ ne imẹ ye Ẹdo. Igho na, okay, mẹ a kpa rrie Ẹdo ban nian. Mẹ a i si ya na. Egbe wa wo mwẹ, uwẹ ma complain na. U dey comfortable vbe emwa. Ẹ sa to wan mwẹ egbe. Wẹ vbene I ye na, iye mẹ dẹdẹ so de wẹ wan mwẹ egbe. Wẹ ne I mu ugbo sẹ, wẹ ne I winna sẹ, igho ya miẹn o, irẹn zẹ iran vbo. Wẹ kpokpo mwẹ ba na yan. Ne a rrie Ẹdo, ne a rrie Ẹdo, ne a rrie Ẹdo. Iran, wẹ ne a rrie Ẹdo. Ọ ma, ọni sẹ, gia rrie owu na, ya le ra ni. Wẹ yuri yuri na na. Evbare, ọre mẹ, ukpo rẹ ta nene rrọọ nian. Evbare, ẹ tuan ne te gbe mwẹ la. Tuan te kha vbe iran le ra mẹ, kha mẹ wẹ ne. Wo vbe si mwẹ khian na, ẹ ma te wẹ ne I gba, vbe mwẹ wọ mwẹ nẹ. Subscribe. What do you mean that? Mẹ gi ne uwẹ ask you to greet me. Mẹ gi wẹ ne uwẹ tell me, what to greet me? Wẹ. Ogiamọ, vbene imẹ wa sẹ vbe ẹvbo na, vbene ọ ghi mẹ mwẹ igho sẹ, mẹ i tu wẹ, ne ọ wa zuọzuọ, ne ọ wẹ, ugie mwẹ ni tuọ wẹ, ugie mwẹ ni tuọ wẹ. Ọdọ, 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 ọdọ. Vbene wa wẹ mẹ igho sẹ, owa ne ọ rhie Ẹdo ya rhie azigho, uwẹ ma. Ya san wa rere Syrian two blood money. Ovbi mẹ, ọ ya rhie azigho, ọ do blood money. Ogiamọ. Ọvbokhan mwẹ gha gbe uko gie uwu, wẹ wẹ, emwi ne erha vbe iye sẹ ẹre ta. Erha vbe iyuẹ, ọ sa wẹ ta vbe uwa wẹ, a zẹ igho vbe imẹ. Ẹ o, ọ rhie ma ọmwa na, ọmwa na i wa mwẹ igho vbe Ẹdo gha zẹ igho ya. Guy! Ugiamu. Guy! Don't get me wrong. Rhunmwuda, yẹghẹ ne erha rre agbọn, you didn't make that money. Erha i wu nẹ finance akua. What will you call that? Erha ghi ya rhie zẹ igho. The dictionary, what will you call that? Uwẹ, ya mina wẹ wẹ. Ne u na rre owa ọdọ nọ. Baba, la wẹ gbe. Uwẹ. Uwẹ. Baba, la wẹ gbe, Ugiamu. Gbala nọ tẹm. Wo ni fu wẹ. Wo ni fu wẹ. Uwẹ, uwẹ. Wa, ọhọn ẹ, nene ghi họn ẹ. Wa sikẹ mwẹ. Wa sikẹ mwẹ. Jesus, Jesus. Wa gberra evba. Ovbi ọ gberra gbe iyuẹ, a gberra gbe iyuẹ. Ekhue muẹ, iyuẹ je kaka, erha khian Morocco. Ovbi ọdiọn wẹ da. Eba dọmọ. Ee, bo, abo rriọ. Labo. Yo. Bọbọ. Yo. Ẹ, isẹ dian baba. Rhunmwuda wẹ ghi ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ vbe ẹvbo na. Katekate, I vbe bẹghe owẹ, I vbe sikẹ ọdiọn wẹ sẹ, na wẹ I ka do gu wẹ guan. Rhunmwuda uyinmwẹ eso ni ibiẹka eso ni danmwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ i mẹ ọkpa ya rre ghe ovbi ẹre yu si, ẹ i mẹ ovbi ẹre yu si sẹ vbe ẹvbo na. Ọvbokhan na ghe Ugiamu, ghe ovbi ọdiọn wẹ, ọ wa miẹn mwẹ, ọ wa wẹ mwẹ emwi kia wẹ, ọ wa wẹ mwẹ bọzọ, ọ wa zẹ igho vbe mwẹ. Ah, ma wọ. Ẹ, ọ ma ghi fe, ọ ghi gberra ma rhie zẹ igho. Ma wọ, wọ gbe mọ rẹ. I ma o. Yo, owa ni mo ra zẹ igho, ọ kan ya. Ẹ, ma bu aye ra zẹ igho. Na ye bi igho. Ne ya bi igho ma wẹ. Wọ kan, a ma wo ma di ra zẹ igho yi. Ma ya fe, wo ya make, no hia ẹzẹ vbe ọmọ, no ti make. Ọ kan, kan zẹ igho. Ẹ, wo la, wo da, uwẹ fe, wẹ ya ti go, wo ye gua. Ọ yi wẹ gu mẹ ya do ta. Ẹ nọ. La mẹ ya ye wẹ la. Dọmọ sa. Ẹ ya mẹ do wẹ ni ya go ye wẹ. La o, wẹ guan o. Ẹ, ya go. No mẹ kina go vbe guan, ẹ, Ugiamu. Vbene ọ rhie ta khan sẹ, ya gu ẹmọ. Ya gu ẹmọ, ya gu ẹmọ. Ẹ, nene ọvbokhan, a rhie azigho bọ, ẹgbẹre yi rhie azigho, de emwi ne ọ gi iran ya ru vba? Iran bi igho a, ẹ, de vbe ba, a rọ vba ni gari, a kha rẹ nẹ. Jealousy mẹ te ọ ya khian ghẹ Ugiamu. Kẹkẹ, u ye mwẹ. La guọdiọn wẹ, guọdiọn wẹ, ẹ, ya, emwi ni guọdiọn wẹ, guọsẹ, ya gu ẹmọ. Ma o. Ya vbe ghi na tie wẹ o. Wa tọ kpẹ sa, dọmọ. Ya. Ma miẹn egbe o. Iya baba. Ee, emwi rrọọ egbe okhuo na. Agbọn do a miẹn vbọ. Ẹ, ya wa hia ni mẹ tie wẹ o, ovbi ọdọ wẹ ghe ọ guẹ, ovbi ọdọ wẹ gu ovbi ẹre gui. Ni rhie ba ẹre, e ya muẹn. Ẹhẹn. Ọ na wẹ, ẹhẹn. Ẹ, ọ na wẹ na gele ta. Ẹmwẹ ne ọ ta ẹre Ugiamu, ne ọ ta Ugiamu, ẹ wa ta gele. Emwi gele, azigho vbiẹ, mo bẹghe ne wa miẹn wo, ne wa wo iwẹ ne ọ wu na. Azigho. Iyigho, wa tọ ni ma ga. Saọ, wa kha ẹre na, wa gualọ. Iyigho, igho ni ya sẹ igue ima. Iyigho, I khian sẹ owa, ya miẹn vbe biẹrẹ. Igho ne u ye ẹtin ba mwẹ ẹtin. Saọ. Iyigho. De ẹtin ọvbehe ne u ye gualọ, emwi ya na ya yan agbọn, I ye ya wẹ wẹ nẹ. Sokpan ọkpa nọ, u ma ho ne u rhie okhuo ba okhuo. U na mianmian Saọ, vbene u ya viọ ọmọ obọ la ẹguae na, erriọ igho wẹ ka ya vuọnyọ vuọnyọ. Saọ, wa ye khẹ, u ma na rhie okhuo rre. Iyigho, ọnii ẹdẹ wa la hiehie. Eni ya do suẹn jọ sẹ mẹ na rrie owa na, khian ya rrie owa. Ya hia. Saọ. Iyigho. A khian gu wẹ rrọọ. A khian vbe egbe ẹnẹdẹn. I gu wẹ rrọọ. Wa tọ ni ma ga Iyigho. I wa sẹ wẹ khian. Wẹ sẹ. I nọ wo va sẹ odẹ. A khian mọ. Udiamu. Koyo. Ah, ah. Ah, ah. Wa mẹsi. Ọna ọsa. Udiamu, uwẹ a rrie. Uwẹ ima ta vbe. Uwẹ a rrie na. Wa mẹ ni mẹ jana, I'm not useful. So, mẹ mu bọ useful vberriọ. I don't work on it. Udiamu. Mẹ nọ. Koyo. Any other Agiamu is a shadow. That is for me. Oh, mudia, mudia, mudia. How? Where your father? Erha ne ọ biẹ ọkpa. Wẹ gha rre agbọn. Why did you make this one? Oh, wẹ za mu mẹ teacher nọ ne otu. Uwẹ ya rhie azigho. You do blood money. Eh? Azigho wẹ. Ugiamu. Ẹ o, ni na fi obọ ye kpo igho nọ na ro vbe ẹmwẹ a. Eto. Igho na sẹ guagua. Ẹdẹgbe werriegbe. You understand? Ọgọ na blood money, shit money, ya. Ya, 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 de mi. Ugiamu. Wẹ ka mama ẹvbo tama na ya o. Wa. Wa vbe rre lẹvbo. Ebo ma. Your tire dey roll. Your tire dey roll. Wẹ ghẹ rhie lẹ dede vbe ẹdẹ. Evbare mẹ wa na wa le. Wa hia. Ma lẹ nọ. Ọmọ vbe ne iran ghi lẹ na, Lucy. Ọmọ ne ọ ma mwẹ. Ọmọ ne ọ mọ vbe egbe ya. Ọmọ ne u kie oja, ọmọ ne ọ rhie mwẹ ye oja rre. Ẹ o, wẹ ma ghi te khama imẹ vbe uwẹ dee. De vbene uwu rre vbe ne ọ ma do vba mwẹ vbe owa, uwa ra biba hẹ. Iye, iye vbe a wa wa. Ẹyin, ọ wa vbe kpataki ne uwa mu iran die ẹvbo na na. And ọ te gege wa nọ. Ọ vbe khin sa. Iye. Wẹ ma ho ne uwẹ mu iye. Ija, ukpọn ne u gu si ne ọ gu mwẹ ni hia fẹfẹfẹ. Ya ya ru. Imẹ ru ne imẹ ya mu ejo vbe imẹ wu wu. I ho ni mu ẹdẹ. Iye, eni ya wa do sẹ vbe igualọ okhuo. Igualọ okhuo, igualọ okhuo ni a rhie vbe igue na. Igualọ okhuo. Igualọ okhuo ni. Ne u ka vbe rhie ẹdẹrriọ wu. Ukpakpa wa rhie okhuo ra. Ọ wa ye ya o. Ha? Iye. Ugbẹn vbe ikhuo ni ghe wa, iran ma biẹ. Ni wa ghi iran vbe. Efoto iran khin wa mu ya ghẹ, wa ghẹ mu fi otọ a. Oka, ogie zọ kpogia. Iran ma biẹ. Ọ bu uwa ghi ye vbe. Ọ bu uwa ghi ye vbe mwẹ. Iye, wẹ kẹ ta imẹ vbe wahala na. Wa ka u mwẹ wahala, sokpan ọkpa nọ. Wẹ te do wa rhie okhuo eha wẹ iran ma biẹ. Wẹ ma vbe khama imẹ dẹrẹ wẹ, iran te hanmwa. Ẹ nọ hanmwa nẹ, ne ọ ma die ẹko ya. Ọ werriegbe vbe hanmwa ne ọ die ẹko ya. U zi egbe. Iye, ghẹ, emwi ne ọ khọn iran ya fẹfẹ ne iran ta vbe ẹvbo na. I vbe gho vbe na, mẹ ọre mẹ khian lu igho mwẹ. Iye, wa gu ẹgualọ okhuo ni khian rrie. Sahọn. Emwa gha iyẹn ne uwẹ nana, ọ wẹ ne iran ta lele mwẹ. Ore na, wa wẹ ne ivbi ore na ta lele mwẹ. Sahọn. Iye. I ma ya okọ o, do ya okọ ima rẹn. Iye. Ọ mwẹ okhuo ọkpa ne okhuo na nọ, iran tie ẹre Iyore. Ọ mose iwẹ nọ rẹn. Ọ ne uwẹ ya okọ, uwẹ ne ọ wẹ ya rre okhuo rre. La wẹ ẹsẹ ọzọ ne ima vbe ọse mwẹ o. Ẹzọ ghi nọ khin wẹ? Ẹ, ọvbokhan na ghẹ fi wẹ do, ọ zẹ Iyore ọse. Ovbi ọse mwẹ ne okhuo rre. Iye, wẹ khẹ tama mẹ wẹ, okhuo ya na zẹ ọse, a ye uwa wa mwẹ. Ẹhẹ. Kẹ, ẹdẹ wẹ ehe gha fẹ, ọ gbe hẹ, iye ọvbokhan ni, ọ ni rhie. Lẹsẹ ọdọ, ikue, wa sẹ ẹzọ ne ima vbe ọse mwẹ. Igho vbiẹ ọzọ ọsẹ ọtẹn mwẹ vbe. A rhie owa vbiẹ miẹn ra ni. Ah, iye, okay, mẹ ta na ghi yẹ mwẹ. Mẹ ta na ghi yẹ mwẹ. Igwe gua loko ya rrie. Ah! Okhuo rrie, okhuo rrie, okhuo rrie, okhuo rrie, okhuo rrie, okhuo. Na ma biẹ, na ma biẹ, na ma biẹ. Iran hanmwa ya mu wọn, iran hanmwa ya mu wọn. Nene hanmwa rọbọ te iran biẹ, ha mu. Mẹ nọ fo na wa fo ghe. Inu vbe tua ẹre. Ọdọ vbe mẹ ti wẹ na, idrẹ ti wẹ na, wa khin nẹ. Baba. Wa gha rrọọ ẹre. Ẹhẹn. Ya mu segbe. Ẹhẹn. Wọ́n sọ ló bá wa dùn bàbá. Ìjọ jọ àrọ̀ wa. Oyi. Bí mo sùn ra wẹ́ ṣe máa wò. Ọbọ ya. Mẹ te a gua lu ẹvbo wa ma, mẹ gu wẹ lada. Ọ khẹke aro ni ya ghe wẹ, ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ọ mwẹ mose ru. Iye, imẹ ye ru na. Odọghọ sẹ nẹ ghẹ du, eke wa la wa na. Wa gbinna vbe odọ. Awa, emwi ọkpa mu ma wẹ sẹ nẹ gbinna wa. What is it? Ovbi ẹre Osa họn wa da kẹ do rre na. Ah, igho ne ogie. Igho wẹ na gua dẹ ne irẹn rre owa. U gha miẹn ukpọn ne Osa họn si gidẹ, ukpọn, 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 ukpọn. Ya sẹ egbe ẹkpize, ororo, ofigbọn, ọ si ehia rre. Ẹ na wẹ ibu wẹ de owa, u wa rhie owẹ ra ka, u rhie owẹ iyuẹ lele, u rhulẹ ya vba ẹre, wẹ ne ọ la ọ, ne ọ ma wẹ odẹ. Iye, ẹ o, ne ọ ma wẹ odẹ, odẹ ni wa ya kha. Ne ọ ma wẹ odẹ ne ọ ya khu igho ni hẹ, ne u miẹn eke na vbe ya khuan. Ne ọ rhie mwẹ rrie do. Awa, ẹ o, iye, imẹ bọ Osa họn, ne Osa họn rhie mwẹ rrie do. Ya ya o. Iwẹ ne u ya khu igho, gie obọ wẹ gha khu igho, ẹfe wa do. Gie obọ wẹ gha khu igho. Mẹ vbe danmwẹ, mẹ jo, ẹ o, uwẹ wẹ ne imẹ rrie azigho a? I ma wẹ ne u ya rrie azigho. Uwẹ ghẹ ta mẹ wẹ te Osa họn ya rrie azigho. Osa họn ya rrie azigho a? Ẹ gie vbe do wọn mu nuẹn, I ma ta, I ma wẹ te ọ rrie azigho, nuẹn ya na họn na nuẹn. Uwẹ a ghi gu ta ni a wẹ de tutu mẹ, ọ ne uwẹ ya rrie azigho. Odẹ ne Osa lọ, Osa họn la miẹn igho, ẹwẹ ne u bu ẹre. Ẹfe wẹ do, gie obọ wẹ gha mu igho. Gie obọ wẹ gha mu igho, u fo fetọ obọ, obọ wẹ gha mu. Vbe na khuẹn emwi na, vbe na khuẹn emwi na je. Wẹ si ẹre, Osanobua wẹ vbe akhuẹ do a mwẹ igho. Ah, u da mẹ trust us mẹ, ọ gha mwẹ igho vbe ẹdẹ na khuẹ. Nene na ọ gha mwẹ vbe akhuẹ. Wẹ wẹ ne ọ ya rrie azigho a. Gie obọ wẹ eva gu nuẹn. Gie obọ wẹ eva gu nuẹn, rhunmwuda wẹ ma wẹ ma rẹn rhọkpa. Gie obọ wẹ eva ya gbalu ne uwẹ ni. Iye, ne imẹ nọ wẹ kpakpa, Ituan, gu mwẹ ne iyuẹ. Vbene uwẹ wa mudia na, usẹ ne ọ sẹ uwẹ. Usẹ ne ọ sẹ nẹ. Usẹ sẹ wẹ. Usẹ sẹ nẹ. Egbe wa wọ nẹ. Ẹdẹ gbinna mi ra gbọn, ya kun igho rre, ya kun igho rre. Ah? Ẹ bẹ kene ne ya winna. Eni ne ba ki. Usẹ sẹ. Ẹlẹgẹdẹ best mẹ nẹ. Owẹ, ẹ mẹ ya khian. Owẹ, eni ukpọn ne u wi rhuan na, ukpọn ni, igho mẹ ne u gha do viọ lẹ, ọ ya dẹ. Bẹghe iyuẹ, ẹ mọ du ukpọn ni, obọ ne mu igho bọ. Igho mẹ ne u gha do viọ, ẹkẹ ne I gha viọ lẹ yi, ọ na viọ ya dẹ. Ẹ, oye, ne imẹ nọ takpa, ugbiga eni ne uwẹ ya gbe khian ni. Ẹ mọ yan gbe. Ẹhẹn. Ọ gbera, dede wẹ mu gbo sẹ. Dede mẹ i mu gbo sẹ. Ọ wo ta ọ wi ye mẹ mu. Ọ ta ọ wa nẹ, ọ gbe. Ẹ o, ọmọ diọn, ọ rhie mẹ ra, evbuku. Ẹ, ọ te ra nẹ nọ. Ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do, gie obọ wẹ gha mu igho. Buẹ, pẹ̀lú na ma buẹ, pẹ̀lú na ma buẹ. Ọwa na bi ma, ẹ bi ma ẹ wẹ. Si je wẹ ni ma ghẹ tota yi bẹ. Ah, be bọ sunu na. Ya ku igho rre, ya ku igho, wẹ wẹ na ya rrie azigho. Ẹ, be gha gue mu. Abi na, ọ ma mẹ go vbe na, ẹ mẹ vbe akhuẹ. Ya ku igho rre, ẹ vbe te mi ọvbe. Ga nuẹ. Mẹ gha gue mu ni mẹ gue, mu ni mẹ biẹ, mẹ gha gue ya guan. Iran wọn nu na, ọkpa gba ọkpa sẹ ne a re. Ẹfe wẹ do, ọwa na bi ma ẹ wẹ. Iyore, vbọ ye? Vbọ sunu, eh? I ka sunu rẹn do nẹ wẹ, Iyore, ma miẹn wẹ owa. Vbe gu okẹ wẹ do miẹn wẹ owa, ọ ma rre, eh? Inu ka tama Iyore, ne I gie ya gbe ya ya dee. Sir, wẹ wẹ ne I ya tama ruẹ wẹ I ma gualọ wẹ. Wẹ wẹ ne I ya ta, ne I mu ba ye otọ ya ta wẹ I ma gualọ wẹ, Asahọn. La wo wo. Zẹ vbe obọ vbe ẹkun gu emwi owẹwẹ vbe emwa na. Uwẹ ọghe okhuo ne ọ lele ne okpia mẹ khian. Ne ọ wa bẹghe igho wa yo a rre, ọ kekere ne ọ wu ọ mu usuẹn na mu usuẹn ni udigho. Asahọn, uwẹ vbe vberriọ ni mẹ khian. Hey. Wẹ gbe khọ ẹko tọ. Ẹ na van nọ yi. Eh? Ghe, rhunmwuda wẹ, ọ ya vbe ko ẹdẹ a diguẹ na. Ọ ma wa wu, ọ ma wa miẹn accident ne ọ wu fua vbe ovbi ẹdẹn. Ghe, I ma do rẹn vbe diguẹ na, rhunmwuda wẹ ọ ya mwẹ rran dee. I ma gele wa mu egbe nian, wa rọnmwẹ mwẹ zẹ vbe amwẹ. Baba, baba, baba na ya, ghe, ọtuẹn nọ tọn, I wa fi ẹre dagbọn. Erriọ nọ. I di moto gbọn, I mu nẹ. Baba, baba, I vbe yo owa rre. Unu ma wẹ nene ọ ya ẹghẹ ya ẹre wọ. Unu ma wẹ nene ọ ya ẹghẹ ya ẹre yo ẹre vbe ghe baba. La wo wẹ, Osanobua wẹ olokun ya ẹre yan. Wẹ ọtẹn mwẹ ma gualọ iyobọ wẹ, I ma gualọ iyobọ wẹ. Ah ah. Ọ wa ye ọmwa ne ọ kifa mẹ gbe, la wo wo, ghe, la, ẹgun I miẹn wẹ vbe emwa na, la wo wo, ẹgun, wẹ wẹ ne I ya tama wẹ ẹre. Ne I mu uwa ye otọ ke te a, u ke họn. Iran vbe ye na. Ke ya wa ye fo rre. Ghe, ghe. Vbene I ka tama. Ikpa ọtuẹn, ọ yi ya nẹ. Ẹ o, mẹ ọghe mi ko wẹ je, kẹdẹ wa vbe wọ ọtẹn mwẹ, wa vbe kha na. Ẹfosa, Igho ni rhie ọtuẹn vbe Iyore. Igho ghi wa hu ẹmwẹ na hu ẹmwẹ okhuo. Igho ni rhie ẹre zẹ vbe amwẹ, iran ya yin. Wa ni mwẹ igho na, mu wa lọghọ gbe etẹn mwẹ. Ẹn? U ka vbe khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, mẹ ọghe mi ku wẹ ye. U ghi kha na, wa yi wẹ na. Ẹ, Osa, enu wa unu gu rẹ o, ẹn? Na ti wa tama Iyore, ne ọ gele wa rọnmwẹ, ne ọ zẹ yọ mwẹ, ne ọ kue yọ mwẹ re. I wa mu egbe, rẹn ya rhie 10 million naira nọ, ba, ba, ba na. Rẹn wa vbe di imoto ọgbọn, I mu ba wẹ. Mudia nẹ, ẹ o, emwi ya fẹfẹ ne u ta ban, ne I ho ne uwẹ gbe ta vbe owẹ. Ẹ, 10 million naira nọ mọ obọ mọ wẹ, kẹkẹ vbe imoto. Ẹ, Osa. Ẹ wa mu mẹ. Osa, ne uwa ya ẹre serious. Arere yan ko, arere yan ko. Ghẹfe ghẹfe rre, ghẹfe ghẹfe rre. Ni igho na, ẹ? Ya wẹ ne uwa ya o. Ọmọ na vbe sẹ wẹ lo, call mẹ. Ọna ne uwẹ rhie mẹ na, ọna ru wẹ nene 10 million na rhie mẹ. Ẹ o, wẹ ne uwa rhie, ọna wa de nọkọn wẹ. Iye, okhuo sobọ nẹ tẹ. Okhuo sobọ nẹ. Iwe okhuo sobọ nẹ. Ko yo. Mẹ tobọ imẹ, ẹ? Mẹ a mu ẹlele gbere vbe akhuẹ. Very good. Mẹ a mu ẹlele gbere. Wẹ ne ọ sunu ẹ. Ọ na gele wa kue yọ nian, na gele wa de wẹ egbe nẹ. Wa consider wẹ, u sẹ phone vbe dagbọn wẹ. La unu rhie yọ kekere rhie yọ ghe gele ni. Okhuo sobọ nẹ. Wẹ fe. Ẹ o, mẹ vbe do a fi imoto khian. Ẹ o, a vbe gẹsi ne ọ rre ẹvbo na. Uhunmwu iran ma vbe obọ mwẹ. Wẹ fe. Iran mẹ mẹ. Ọ ma. Die Chatel. Wẹ fe. No wahala. All right. Brother, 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 la wo wo la la la. De mo sa wa mu lele vbe wo viẹ na. Wa ko wa sẹ mi a ye ni je. La wo wo. Ẹ, gbigbo khua ẹ. U kọn mwẹ wẹ nẹ, mẹ kunu na miẹn. Ẹgbẹ nọ na miẹn ye, ye ẹgbẹ na. Ẹ o, u miẹn ọmwa na wẹ ne ọ do rhie, ọ na wẹ te iran ya dẹ. Do rhie, wẹ te uwa ya dẹ. Ghẹfe wa, ghẹfe lẹga wẹ, uwẹ, nọ nẹ titi ni, bọ nọ ma ma ni. Ne ọ ma miẹn wẹ ya khian lele wa, ne ọ gbe fiotọ lele, ẹdẹ ne ọ miẹn fiotọ gbe ọghọ, khian ne ọ wo ne uwa yu ya khiẹ. Ọni ya yu ya khiẹ. Brother o, ṣebí igho ne Osa ọmwẹ, ọ ya wẹ ya fifi lele gbọgbọgbọgba. A wẹ ne kpọkpọkpọkpọ na, emwi ẹre ọ wa wu yi, ọ wa gberra ghẹrẹ nọ ni ọfo. Ẹ, wẹ vbe a rre do, wẹ vbe yo bu wẹ vbe ya khuan. Wẹ vbe a rre do, wẹ vbe yo bu wẹ, mẹ na i sẹ fe wẹ do ẹ, u vbe wẹ ne fe wẹ do khian vbe agbọn ẹ. Wa wẹ ne khian vbe agbọn ẹ. Wa mi igho ye sakati mi yan vbe. Avenikhọ, I ka tama ukọn mẹ wẹ ne mẹ kunu na miẹn. Vbene uwẹ je na, vbene usẹ wa ma rhu uwẹ ne uwẹ mu sẹ a. Vbene I khama wẹ, a deghẹ uwẹ mu sẹ, mẹ ne ọ tuẹ, I ma wẹ mu sẹ. Uhunmwu mẹ wẹ a ya fẹ. Ẹfe mẹ wẹ, ẹfe mẹ ọ fe wẹ. Yo be va ku nuẹn, emwa ya ni fi imoto nọ kọkọ khian, ọ rhie azi. Wẹ fi, wẹ fi. Iran khama wẹ, ẹghẹ mẹ dee. Ẹghẹ wẹ, wẹ vbe a rhie do. Kene Osanobua, kene Osanobua ne u da zin nọ rẹ kete nene vbiẹ. O baba, ijare, ijare, ikpọnmwẹ wẹ, orhomwẹ wẹ. Kene ọ khian na miẹn mwẹ fan, kene ọ khian na miẹn ima miẹn ẹgbẹ na fan. Ẹ na khin. Ẹ ma vbe wẹ, ọ miẹn fan, brother, la wo wo, iwe ne uwa tama wẹ. Ẹ wẹ egbe fila kọn gbẹ, ẹfe wẹ do. Ẹ wẹ egbe fila kọn gbẹ. Emwi ne a ya kua ya ku, emwi ne a ya giẹ, a vbe ya giẹ. La wo wo. De igho khọn wẹ na re. I ka vbe ta ẹban, I wa wẹ ne kpọkpọkpọkpọ na, emwi ẹre ọ wu ye wu. U ye obọ wẹ ru. Mu mwẹ rhovbiẹ. Ẹ, brother, I ka ta ẹban. Wẹ vbe a rhie do, wẹ vbe ya ye obọ wẹ ya khuan. Obọ wa ya kọ sunu khian wa. I dẹghe kene u mudia nẹ, ọ na wẹ yeye. Ebo ẹre ni, I ku ẹbo giẹgiẹ ne ọ wẹ ya sẹ ebo ẹre nẹ. Wẹ ni khama wẹ. A deghẹ u ma na miẹn, ku ye emwi ne I khama wẹ, wẹ ne u ma rre mẹ Osa họn, ẹ gu ikpe gbe ọkhua ẹ. Emwi wẹ, ya filẹ ladian vbe owa. Ọ ru ọse. Ọ ru ẹmwẹ je. Ọ ru ọse. Ọ ru ẹmwẹ je. Ya ye obọ wẹ ya khuan. Ya ye obọ wẹ ya khuan. Awa ma. Osanobua, ya ye obọ mwẹ dizi gha, ẹ gu ye ẹmwẹ mwẹ. A deghẹ u ma na miẹn ke uwa ma rre Osa họn, vbe ẹvbo na, ne usẹ mẹ ke na la ye ẹgbẹ na rre, wa ghẹ ẹre, vbene I wẹ ye gba sẹ, ghe owa ni ye je, vbene I gba sẹ, irẹn ni wa vbe ya sẹ emwi rae. Ọmwa rre nian wẹ iran do fi ẹdagbọn ima kẹkẹ vbe ẹgbẹ na werriẹ. Mẹ really understand what you mean. Ẹ jọ ka te ye na, ọ sunu. Ẹ ru di, ine wo, ọ si ẹnọ tẹ na wa, wo be na. Osa ọnọ ke do rre, Osa ọkpa rrie do, mẹ ne su kpa, ọ mu imoto rre. A ma nẹ kene ọ na miẹn igho. Ọ mẹ wẹ Osa ọni a zẹ igho ya re. A zẹ igho yẹn wa re vbe do. Iye na na jẹ mẹ na. Mẹ ne ọtẹn na yi vberriọ na re. Ọmọ rhọkpa sẹtin ta. Ogun ne erha mwẹ sẹtin ta, iye mwẹ sẹtin ta, ma ẹvbo ọtẹn mwẹ nọ ya. Iye sẹtin ta, ọmọ rhọkpa sẹtin rhie mwẹ ye kene u ye rre. Vbe a rrie, vbe a ke suẹn. Emwi ya nọ sunu na, ọ ye, wa nu mẹ ya kha, wa mu mwẹ. Vbene ọtẹn na ya ru, wa mu mwẹ. Ẹ o, vbe ideba nian, na miẹn imoto san. Vbe iran ta dẹ mwẹ wẹ iran ta. Vbe iran ta, and rhunmwuda wẹ, I mwẹ igho, I mwẹ igho, I mwẹ igho. Ẹmwẹ ọnii khian fe, mẹ vbe ya yi vbe ẹdẹ ọkpa miẹn vbe fe. Ẹdo ni, ne Osa họn yo rre ni, Ẹdo ni, ẹdẹ ọkpa miẹn vbe ye Ẹdo ni. A miẹn vbe yo imoto ne ọ kpọlọ sẹ ọghe ni, ẹ miẹn wa dee. gu ọtuẹn guan o. Emwi iran fẹfẹfẹ ni ru, I lele ọtuẹn gha rrie ugbo, ugbẹn so sef, wẹ ne ọtuẹn ni. In fact, ma emwi ne a ya tama ọtuẹn ni sef. Orhiọn ọkpa vbe guẹ, ẹ gui o. Orhiọn ọkpa guẹ na ya ru emwi. Mẹ ọkpa rrie ugbo, I guẹ ru emwi umianmian nia. Ẹ rhunmwuda wẹ na wẹ. Kevbe khian na yi vbe nana re. Ọse, ọse ne u ye do li oko wa ne ba do guọ bi dua o. Ọse. Ẹ o, a gele wẹ na ta, na gbẹdẹ na ta ẹmwata. Ọtuẹn ni, ọtuẹn ni ne ọ wa rhie ẹghẹ ni, ọ ye ti gbe mẹ. Ala wẹ ne ima vbe gba gbinna, wẹ ọtuẹn ye ti gbe mẹ a. Ọse, wẹ vbe hu, wẹ vbe wọn, wẹ vbe righe righe, ọse, wẹ yẹn vbe fati sẹ wẹ kherhe, ọse. Okay, uwẹ gi mẹ nia. Ẹ ti gbe wẹ wa ta. Ẹ, otu wa, khama mwẹ ne iran rrie owa na, uwẹ gi mẹ. Wa rrie, wẹ ne ọ rhiọn mwẹ. Ghe, Osan ọ ya tama ọtẹn mwẹ wẹ, iran di moto nẹ, ya vbe rhie 10 million nẹ, ne ọ ya suẹn e business. Mẹ vbe obọ vbọ o, I wa wiẹ ẹre, obọ erha mwẹ rrọọ, obọ iye mwẹ rrọọ. Osan wa do wiẹ ẹre. A miẹn ẹdẹ nẹ. Ima khama ẹvbo si emwa. Imẹ tama uwẹ na wẹ a miẹn ẹdẹ nẹ rre, ghe orhiọn mwẹ. Ẹdẹ ne a vbe gbe miẹn Osan emwa na ya miẹn owa na, ọ pia, ẹ ya fian. Ọkhọ fian, ọ rhie fua. Ma ni vbe gbe miẹn owa na. Ẹ i lẹ emwa, ẹ i lẹ emwa, orhiọn mwẹ ghe ne I tama wẹ. Wa mu ẹko miẹn. Ne aro, ẹko kherhe vbe ogodo gbọn na ni ma vbe wẹ wa je, ne iran wa, ọ wa stop. Ẹ i miẹn emwa ne ọ khian ikpokpo ima rriọ. Irẹn i ka họ wẹ ne, sokpan ọghe ẹko ni, ẹ i emwi ne ọ gba. Iran dobọ mu ẹko ne uwẹ ma. Ya ya koko wẹ, gba ọre, gba ọre, mu ẹko. Levba sẹ evba, imẹ na mu ẹko ne uwẹ ban. Wẹ ne iye mwẹ na wa yan ye oyan rre na wẹ ne iran rrie Ẹdo ne iran khuan, wẹ ya mu ẹko ne ban, iye mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, wa ni vbe gu uwẹ, wẹ rẹn vberriọ, wẹ vbe ne iye mwẹ je. Osanobua wẹ, wa vbe je Ẹdo. Osanobua vbe, wa vbe je Ẹdo, u ma na je Ẹdo vbe year na, wa je Ẹdo vbe next year. Iran yo vbe ẹdẹdẹ worry, ẹ wẹ ne mwẹ ọkpa mu unu wẹ. Ma mu ọghe ẹko ni fua. Ma, u gha gele yayi vbe orhiọn wẹ wẹ, uwẹ te sẹ ne iran ye, unu rhọkpa i rrọọ. Ọkhọn ne Osan mu imoto ne ọ sẹ imoto ne ọ ka mu rre mu guẹ. Igho ya ne bu ne ọ vuọn ẹvbo na, ne ọ vuọn otagbọn na ya fẹfẹ, ọ mu enu. Wa ye wẹ mẹ, ọ khian ye lele, igho ni ẹ te si ẹre. Mẹ vbe mu. Ya ya ru. Wẹ ya lele o, iye. I wa sẹ wẹ vberriọ. Ẹ o, I miẹn ovbe. Wẹ si, ọtẹn mwẹ si, mama si. Ẹ o. Vbe Osa ma bẹghe wẹ nian. Wa mu ọtẹn, wa, ọmwa ne ọ tuẹ ma love, someone did not like, did not love. Wa mu gie ne ọ rhie owa. Efosa. Ọmwa mẹ gu na. Ugiamu. Wẹ. Ugiamu. Wẹ. Unu gba tie wẹ. 5 to 40 10. Uzuọ. Mẹ. Egbe ọkhọ wẹ. I think we may go. Uwẹ da mẹ ghe. I tired, I want you. Make you get sense. I want you. I do dẹghẹ nẹ wẹ, ne I ya gu uwa rre ẹvbo na, wa ma value mwẹ. I miẹn egbe fo rre nẹ. Ẹ? De emwi ne ọ khẹke ne ọ rhie egbe kan egbe, ne ọ ma khẹke ne ọ rhie egbe kan egbe? Ẹ? Mẹ, vbene mẹ gba sẹ, ẹ? Vbene level mẹ te sẹ, ne ọ khẹke ne level mẹ a je, mẹ te gu uwẹ tota. Wẹ sẹtin a rhie ẹdẹ ne uwẹ vbe kue nene igho vbene Osa vbe kue nene igho. Let them fight for your statue. Ah, wan break, let break. Wẹ na, uwẹ gbe unu ye ne imẹ. Obọ khian wẹ. Vbene I ghe ruẹ na, ẹgiẹgiẹ gu mwẹ a dẹghe ẹkẹ ruẹ. Ọni mẹ. Eni wa gele ya zẹrẹ wẹ, what senior man sit down, see the sky. When child climb the tree or climb the ladder, we see. Ìgbẹ́nu, àgúnmẹ́ dẹ̀. Jesus! Zagara. Mẹ, I'll catch you one one. Ughẹ yẹ ẹre. I'll catch you one one. De emwi ne ọ ma khẹke ne ọ rhie egbe kan egbe, ne ọ do rhie egbe kan egbe, ne ọ ye zẹ ghi ye gu uwa rre ẹvbo na. Okay, wa ma value mwẹ. U ma, wa ma rẹn mwẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe wa rẹn mwẹ. 10 million gha la account mwẹ nẹ. I na park imoto, I na park ẹvbo. Ẹ na mẹ na gbe mwẹ yo gbe mwẹ rre vbe ẹvbo na, ne ọ sẹ ọba na value mwẹ. Ya park imoto ne gbe iwọ yi ba erha mwẹ na nẹ. Wa i gha khian. I ya command uwa kpokpa ne uwa do a kpẹ, ne ọ kpẹ vbe owiẹ ya kpẹ vbe akhuẹ, ne ọ ma kpẹ vbe na ya kpẹ vbe ẹdẹ nọkpa, erha uwa khian ya kpẹ vbe ẹdẹdẹ gbe. De uwa na kue ye miẹn mwẹ vbe ẹvbo na. Ọ ma wẹ iran mu igho rre ne mu iran rrie ọtẹn mwẹ. Brother. Brother. Eko, eko. Eva, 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 eva. Brother, call. Call. Brother, eko na, no be ade, u mẹ rrie evbare, u mẹ wan mẹ, ha? Eva eko mwẹ, amẹ eko mwẹ. Emọ gba ẹkhọnmwẹ. I vbe wu kene I vbe ya rhie ukhunmwu, u vbe rhie ukhunmwu, vbe ọ sunu ne a ma rhie ukhunmwu ye imian ne ọ rhie fua. Kọ, kọ, kọ. Brother, come. Iye la wo, wẹ a gbe vbe ọhan. Ẹko a rhie obọ kan mẹ. Uhunmwu mwẹ na, ọ wa ye na, vbene uwa je, ọ wa ye na wa mu owa, owa ima na kẹkẹ owa vbiẹ sa emwi da. Ọ ye na wa mu yọ. Uwu ọkpa ne kherhe na. Ii, ọ wa yan. Ọ wa yan. Kọ. Ọ wa yan. Obọ vbe dian, ọ ye na wa koko rre yin obọ vbe dian wọ. Uwa ẹghẹ mẹ, mẹ ọkpa vbe mwẹ. Ọ gba ọghe wẹ, e gba ọghe egbe mwẹ. Edo, eva ne u rhie obọ kan, rhie obọ ye evba. Oyi wo wa wẹ. Kọ. Ọ wẹ vbe egbe. Kọ. Mẹ gba ọghe wẹ, khian ghe gba ọghe egbe mwẹ. I na wẹ ne u lahọ. Lahọ wo wo, lahọ, do ma ọnọ tuẹn wu. Deghẹ u ma ọnọ tuẹn wu ye emianmwẹ na ni khuọnmwi na. Uwu na, wa yo si ya si ni. Oi, ewu. Ọ ma. Nẹ wẹ ne u lahọ. Ne u miẹn kue. Miẹn kue. Ne u họn mẹ. Wa rẹn Osa họn. Osa họn ọtẹn mwẹ lahọ, usẹ na nọ rre ẹgbẹ na. Ne ọ kpa ye ẹgbẹ na rre. Ẹ i ma kpa rre ẹvbo na. Ẹ i ma kpa rre ẹvbo na, ne a ya vbe do miẹn ghe a wa ku use ya fẹfẹ ne ọ wa rre owa, owa ya fẹfẹ, a na vbe do miẹn ghe owu ima na kpa, usẹ ya wa ye. A miẹn vbe owiẹ, a miẹn vbe ota, a gha miẹn vbe ota, a miẹn vbe odẹ nọkpa. Lahọ, ọmọ Osa họn ne usẹ na miẹn na kpa ye ẹgbẹ na rre. Emwi ne I wi ya emianmwẹ wẹ na ghi ne u lahọ vbe ukpo, lahọ. Brother, iyẹn, sokpan emwi ne uwa tama mwẹ na, ọ wa ru mwẹ vbe ọgbogbogbo. Mẹ na sẹ efe wẹ do, ovbi wẹ ne efe wẹ do khian vbe agbọn, ẹwẹ mẹ wọ kpẹ ne ima vbe bu ẹre ni ke sun khian. Ah, brother, emwi ne ọ je, ẹ na wa sẹ bu ẹre ni vberriọ, emwi ne ọ je. Irun mi ru gha re, do wẹ mwẹ efe ne, efe wẹ do sẹ ọtuẹn. Vbene u na ghi mẹ, iye wu sia. Iye vbe baba ya wu sẹ wẹ a re mẹ, ne a gba ghi wẹ. Uwẹ vbe ne I ta, u rrie, lele efe wẹ do. Te I ghi bu baba, I bu iye vbe otọ. Brother, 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 ya ọmọ, ya ọmọ. Ya ọmọ, ya ọmọ, ya ọmọ sa wọn. Ya ọmọ sa wọn, ma unu. Wa ọmọ sa wọn. Ya ọmọ, tata mẹ, ya ọmọ. Ọ ye ne egbe ẹko na mwẹ dede. Egbe na mwẹ ne kherhe kherhe. Ne I ya ta ẹmwẹ ne u taba. I ta ẹmwẹ ne u taba. Wa ya te wẹ egbe ta. Ya wa ọmọ. Ya wa ọmọ sa wọn, brother, ya khama ẹwe, wẹ ne ọ dee. Ya ọmọ. Eva ya dogun yọ, egbe na mwẹ dede. Samẹgbe wọn. Samẹgbe wọn. Paracetamol nọ rre evba, viọ nọ rre evba rre. Okay. Wa vbe lele ẹ? Iyae. Iyae. Sa wẹ se. Iyae. Brother, come. Ije ni Samẹgbe. Giẹgiẹ. Brother, n dia na vbe o. Ire ma. Ma lẹghe ku. Oyọnmwẹ. Vbọ sunu? Ẹmwẹ rhọkpa. Ẹo. A i khian wa rhie obọ kan ma, a da yi na da kugbe ode nọ, nọ ni nọ ẹgui. A wẹ dẹ ma vbe. Ya ye ni ya ma. Ya ma. Ọ i sunu na. Imẹ da kugbe ode ban mẹ wa sẹ owa, ituan wẹ, u sẹ owa wẹ, u ru mẹ yẹn banbanna banbanna. Ọ mẹ vbe kẹ mwẹ ya khuẹ, wẹ ya rhulẹ dee. Vbọ sunu na? Egbe ma ra tuẹn a? Egbe rẹ. A ro dọ tuẹn, ọkọ dọ tuẹn sẹ imẹ na li oko wa ni, ma ni li ba ẹre. Vbọ sunu? Iran tama mwẹ nẹ, irẹn wẹ ovbi mwẹ ne ọ je o, sokpan nọ, uwa mu bu egbe mọ la o. Vbọ sunu, ne uwa khama mwẹ, wẹ ta ni, ta. Ọmwa gua. Fiwẹdo, I sẹtin. Uwi sẹ, okay, okay, de vbe ni wenu. Le, dọghe vbe a ni nọ yin, ugbo te unu mu vbe ẹbun mwẹ a dugbo. Kpọ ma rre isowa nẹ nian, ah, isowa nẹ talẹ mwẹ rrọọ. Emwi ọ sunu na ya so vbe. Fiwẹdo, I ghi sẹtin, egbe, I khian lele Osa ọnrẹn rrie Ẹdo. Ẹo, uwẹ? I khian lele Osahọn gha rrie Ẹdo. Ọtẹn mwẹ wẹ I ma na rọnmwẹ Osahọn, iran gbe egbe irẹn wa. Ọtẹn mwẹ ni ọkpa wa mwẹ vbe agbọn, wa mwẹ vbe ẹrinmwi, I ma rẹn ne ọ wu, I ma rẹn ne ọ sẹ emwi ya agbọn na. Ọ wẹ I ma na rọnmwẹ Osahọn, iran gbe egbe ẹre wa. Ẹ o, Iyore, ẹ wẹ ta na. Iyore, wẹ kunu vbe ẹghẹ ne ọ ye na ni ma rẹn wẹ ne ke sirri ọkpa. Yes. Kunu vbe ẹghẹ ne ọ ye, Iyore, 3 years. Ẹ Iyore, ẹ o, Iyore, imina na, ẹ o, Iyore. Vbe ọtuẹn ya gbe egbe wa rẹn. Ewu! Ọ wu, ọ wu la, ọ ma ọnọ tẹn. Ma vbe wẹ ọtuẹn ni Efosa, ọ miẹn ibeleku ẹ nu, ẹ la wo na, ẹ o, ẹ wẹ de yan na. I wa do tama wẹ na. Iyore. I mu egbe ne I khian lele Osahọn gha rrie Ẹdo. Iyore, la wo. Isẹtin, ọtẹn mwẹ ni ọkpa kan, I wa mwẹ, I mu eva. Ma vbe wẹ ọkan gba sirri ọkpa na. Isẹtin sẹ ọtẹn mwẹ, ẹ nọ wu, isẹtin. Ewu, ewu. Mudia, Iyore, Iyore, Iyore. Ebe bi so. Ah, ẹ o. Ẹ i Iyore ọ bu miẹn a deba. Ọ wẹ irẹn. Ah. Ẹ o. I te mina. Iye! Iyore! I wa wu. Iyore! Iyore! Ẹki ne Iyore deba ọtuẹn wa do da, mẹ dede lẹke kakakakaka. Iyore ne ọ wa da tie dada wẹ emwi ọkpa ẹre ne I ya sẹ iran ẹre rhunmwuda igho. Iyore na wa lele ne ọvbokhan okpia ni wa rrie Ẹdo. A je, ọni ma vberriọ. Ọ ma de o wẹ, de ne ọtẹn ni khian gha ye, vbene ọ ya kpa, ọ khian gha fili, vbene fili ọ khian gha ye, ọ ma de o wẹ. Ọ wa lele ya, lele a rrie Ẹdo rhunmwuda igho. Odaro ya mwẹ ne u ta. Ighẹ. Rhunmwuda igho. Rhunmwuda igho khare. Ẹ, wẹ rre ẹvbo na, imẹ ke tama ọtuẹn. Ighẹ ẹfe wẹ do ne ọ ya khu igho vbene I wa khu igho. Ẹfe wẹ do ya khu igho vbene I wa khu igho. Ya khu igho vbene I wa khu igho. Uwẹ ighẹ ne I da tama ẹn. Wẹ tu ta na wẹ rhunmwuda igho. Iyore rhulẹ lele Osahọn. Ọ rhulẹ lele rhunmwuda ọnrẹn wẹ Osahọn gha mẹ te gba oghi rẹn. Osahọn mwẹ igho ne ọ khian ya gba oghi rẹn. Osahọn mwẹ igho ne ọ khian rhie. Emwi ne imẹ ẹmwata nọ. Sẹ ẹmwata nọ. Wẹ, Osahọn gie ọtuẹn lele. Ọ lele ẹkpa rhunmwuda igho. Iyore na lele Osahọn. Lele ẹkpa. Osahọn ya rhie azigho rre. Eh? Uwẹ ni fi obọ ke ehọ ni ya ta wẹ Osahọn ya rhie azigho. Oke, wẹ mu ẹre ke ya rhie azigho. Wẹ mu ẹre ke ni ya rhie. You talk and I don't. Ẹ gu mẹ rẹ ni sọ bi yọ wa rhie. Ẹ kan bi yọ. Ọ gu obi ọna, vbe nu jagbe dagbo wẹ ya. Your man, I want. Gbe wẹ mwẹ, mẹ de se. She dey fresh. So, Iyore na lele Osahọn. Ọ lele ẹkpa, ọ gbe vbe wẹ mẹ, my brother. Ẹ to Osahọn jẹ wẹ bo. Ọ wa rrie Ẹdo, ọ na zigho rre. What we call that? No ritualist. Your man and when she do it. Uwẹ. If we do it, your man dey perish. Ọmọ do are o. Do are wa ya mu gala wa. Ẹfe wẹ do ya tie re. O, ẹfe wẹ do re do gualọ, ọ na miẹn your man and wish. De to do do gualọ, ma gha say your mama, your man and wish. Your man and wish. Ada. Wish. Mama le bai. Ah, bẹbẹ de mi ne ẹfe wẹ do wa face wọ. Now! Asunune! So bef! Ọdamẹgbe! Ọdamẹgbe! Ìwọ ọdamẹgbe! Ọdamẹgbe o! Wa, ah! Ọjọ wa wu ba na. No, so painful. No, ọjọ wo ma. Ẹ gu ọjọ wo wera wu na, ẹ gu ẹ. Ẹ mudia ni ọ ya ma rre na ma wu wa kira. Oye, oye, are. Wa gbẹ wa. Wa wa wu. Hey! Ẹ bọ, so ya so de. De ra wu. Vbene ọ ya ta kua. Why are you crying? It is very heavy. Vbene ọ ya ta kua. Ọ ya ta. Iyore ghẹ, okhuo ne ovbi ọtuẹn te rhie ghẹ fe wẹ do. Osan na ke do a de, udigho, na do mu aro Iyore. Iran rhie Ẹdo nian. Ẹ wo, Ugiamu. Erha dọdọ wẹ ma fi ya nian, ma wu nian. Ọ ma wu, a wa do gbe mwẹ wa o. Rhunmwuda wẹ okhuo ne ọ ma te ọmwẹ fi wẹ do ghẹ, ọ ya ọmwẹ okpia vbe, Osa ọ wẹ a dee. Ẹ do gbe wan, don't come and kill me here. Wẹ? Ẹ do gbe wan ye mwẹ obọ. Take care. Mudia, okay, ne imẹ tẹn nẹ, ẹmwẹ mini. Ẹmwẹ mini a? A khian gu vbe wa rre, ko ta khuẹrhẹ. Talk to me peacefully. I tama ruẹ. Ẹ ma careless. Wa fi ẹ ba. Ẹfe, that is my very good friend. Ọmọ mwẹ want to come and take the apple of his eye. Stop it. Uwẹ ne imẹ gbe. Uwẹ ye mwẹ obọ. Uwẹ ne imẹ biẹ. Mẹ wa wu. Eh? Imẹ gata. Ya gha rrie owa. Imẹ gata. Ne viẹ. A wẹ. Wa nọ kẹkẹ, wa vbe lẹ guẹ, wa ke aminu ku. Ọni Ẹfe wẹ do. Ọni Ẹfe wẹ do, ke wa aminu ku, wa guẹ, wa. Baba, okay. With that sister, you no come greet. Baba, what's news? So now if your person again. Don't mind this rat. Say your own, don't you are. Mẹ ọghe ọjọ wẹ ọghe, I never see na in the court of Ẹfe wẹ do we work with somebody to marry woman. And I marry woman, that go carry for. Don't you are. Osanobua lahọ. Ọnise, ọnise, Ne uwẹ vbe a miẹn uwu dan na wẹ ne vbe gualọ wẹ miẹn vbe na. Ugiamu, ọ ma, ọghọ nọ ni vbọ uwẹ sẹ, vbe ọghe ukhunmwu ni, ọ ma rhọkpa miẹn ukhunmwu re, and ọ ma rhọkpa rre wu. Ọ ghi Iyore ne ọ rrọọ, ọ ke kakabọ ba aro mwẹ, sokpan ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ, I khian sẹtin ru. No be lie. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. No be lie. God. Iyo ni mẹ ta ọ ni, u ta, ọ i khọ ni. No problem, no problem. God judge. Ẹdo wẹ, talọ mwẹ rre ma sọn, a rrie, talọ. She get breast. Ma, mẹ a zẹgẹ sẹ, mẹ a sugbo, a zẹ gbe nian. Ọ vbe wa lele mẹ. Ao, mẹ ju, ẹhẹn, te mẹ kpa, te tama wẹ bra. Ẹgẹ wọn rọkpa sua wẹ a rrie Ẹdo. Ọ ma si mẹ a rrie Ẹdo. You suffer. Vbe ọ wẹ Ẹdo ne ọ rrọọ, ọ ma rhọkpa vbe sua mẹ ye Ẹdo. Dia dobọ vbe ye Ẹdo, ekhobọ mwẹ mẹ a ya rrie Ẹdo. Wẹ ni ta na, I talọ mwẹ rrọọ mẹ a sugbo. Wẹ ma rhọkpa ne ọ ya bu. Ọni ọ si ẹre mẹ a na ikpẹn ke kpa rrie Ẹdo, ọ keke ne I ka winna nẹ, ne igho kherhe a gbe mwẹ vbe obọ. Mẹ na ya lode. Kpan, mẹ a zẹgẹ sugbo. Wẹ lele imẹ ne ima gba sugbo nian. Ao, mẹ wa rrie owa ya rrie evbare. Wa rrie evbare. A miẹn egbe vbe a zẹ ekpe na. A miẹn egbe kọ, wa ẹko. Fe wẹ do idọn. Ẹdẹ ne a ya biẹ ọmọ dan, ọ kẹkẹ ghi nọ hẹ ẹdẹ ne a ya biẹ ọmọ. Eo, wa gho yi wa, ọ ye ne wa. Ye. Irẹdia, Irẹdia. Ye. Eo. Oye. Rhunmwuda, ẹdẹ ne a ya biẹ ọmọ dan, ọ khẹke ne a ya ku ebubẹ. Ọmọ na gha gu guan nẹ rhie ẹmwẹ ọmọ. Ọ na wo khian gu mwẹ zẹ na, I rre emwa na dan mwẹ. Iye gu mwẹ nọ vbe ọta kpa, mẹ gha ye do ban nọ. Oghọghọ ke oghọghọ ya nọ te ru egbe nọ, mẹ ke ne uwẹ ọkpa rrie, ẹ gha kpa rrie Ẹdo na, ọghọghọ ni a wẹ egbe na. Kakabọ, ọ i zẹ ne khian na rre. Oghọghọ mẹ do vuọn sa yọ. Mẹ gha ye do nian nian, ne I ya, avbe oyan gha kpe iran gha mu owa ne iran ya kpa Ẹdo, a gha rrie Ẹdo ban nian, ne I ya gha ọre do na. Uwẹ ye ni kha na, uwẹ ni gbe ya rrie. Ẹ, uyi vbe ka kpe khin ne imẹ nẹ. Ee, I ya do na. Ma wẹ igbe, ma do gha ogiọse. Urugbo ban, ẹyi iwinna fo ne ugbe na do tuta, na do ru ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ, vbe a ma. Yi vbe do ghe, a vbe de te ivbi mwẹ hu ban nọ. Iyore, vbe si mwẹ iran, vbe si igho nọ. Uli igho ne ọ rrọọ siẹ. Although iye mẹ rẹn wẹ, mobọ iyọn tobọ siẹ o, rhunmwuda ni ghẹ ọtiọnrẹn ne ọ tigbe Efosa, Efosa siẹ, ma I ya ma. I vbe do ghẹ wẹ, ọ do wẹ ke na i ni igho ni la ju, uwẹ a i mẹ fi ẹre, I miẹn na fi, I miẹn na fi ra na ni ra. Iye, I mu egbe, a ya rrie, I na do rrie sẹ. Ẹmwata. Fe wa do ẹmwata. Iye, ya rrie do, I mu egbe. Dọnọ ni ọkpa khian ya wẹ ya ghọghọ. Mẹ ma ghi ro ne uwẹ gha wa osikua, mẹ ro ne imẹ a rrie do, dọnọ ni ọ khian wa ya wẹ ya ghọghọ. Iye, de mẹ vbe ye rrọọ ne uwo ni ru da ẹre. Ne uwa ya ghọghọ khama mẹ, ya. Ẹfe wẹ dọnọ ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne ogie. Ọna ọmọ ni ya gha. U mu egbe ne u ghẹ ya rrie do. Ya je do. Ohuri te wa mu ya fẹfẹfẹ, ya wa fo. Ehia wa fo, oghọghọ vbe wa vu. Iran wẹ ọmọ ni biẹ nọ. Avbe mother ne ọ ma ma te a bu ọdẹ wẹ ne u rrie. Akpọ Osanobua ekhọe wẹ, uki ekhọe wẹ werriegbe. Iye, de mẹ vbe ye rrọọ, uwo ni ye ru da. Emwi ọ vbe ghi rre, ọ wa rrie do ne u ya khu igho. Ne u do rhie mwẹ ye usẹ rre, u do rhie mwẹ ye ogue rre, ọnii ọkpa wa gualọ. Mẹ a sẹ do, ya khu igho. Mẹ na vbe rhie usẹ. Ah! Alẹ rọ ye, hey! Ọkpa ye, ya kpa rrie do. Awowo, ba o tẹn mwẹ. Ija, a vbe mẹ nọ a? Ọkpa, wẹ nọ sokpan ọtẹn mẹ nọ. Ukpọmọ ọgua ọkpa ni mwẹ nọ. Ọtẹn ọkpa ni wa ye mwẹ, wa ye. Ẹ nọ yẹn. Awo ye. Alẹ kevbe wẹ ọ ma ye vbe fo vberriọ. Iye ọse mwẹ ni ne ọse mwa ni ni, Ugiamu. Ugiamu. Ye wa vbọ re, wẹ tu egbe wẹ khun egbe. Ye sokpan, gba ro Ugiamu. Ọ gha sẹ emwa rrie evbare nẹ. Iye vbene u ka ya de tie evbare giẹ. Ẹ gha ru rrie nẹ. I gha fian nẹ, sokpan ne uwẹ kpa rrie Ẹdo ne u ya khu igho. Iye, ya yo. De mẹ uvẹn na na tuagbe na. Ẹ na, ẹ mẹ ke wu mẹ wa khian. Sokpan ya zẹ egbe sa khuẹ. Owiẹ na khuẹ ya mu ẹgha van vbe akhuẹ. Mẹ a sẹ Ẹdo nẹ. U gele wa ye isẹ ẹmwata, u wa gele kpa rrie Ẹdo. Gọmọ! Ẹ o gi sẹ ke tu, ẹ gi sẹ rre egbe, ẹ o ge a ke tu avan. Ẹwẹ do rre Ẹdo nẹ. Hey! U da tu baba wẹ sẹ. Emwi kẹrriọ ne u ya gualọ otọ ni nọ, ma ya gha sẹ wẹ. Ẹbe I gha lọ nu vbene I ku lọ ne owẹ. Emwi te ya I gha lọ nu vbene otọ ne okun lọ ne egbe. Ii, ẹfe wa do. Osanobua nọ. Jabọ. Iye, mẹ ọ sunu na. Mẹ kherhe te rrọọ ne unu nọ wẹ. Emwi keghi rhirhi ta ya nọ, ya rhie nuẹn. Wẹ ghẹ, wẹ gbe ga ẹre, mẹ ke ya. So nọ ni mẹ te ya ọre wẹ a gha khuẹn, I rhie ba igho ne ọ gbe mwẹ. Ya, sokpan igho ne ọ gbe mwẹ na, ẹ ka ya khuẹn na, wẹ ne imẹ mudia na, uki ọkpa i do gha mwẹ vbe ẹvbo na. I ma unu uki, iye mwẹ ma ghi unu kpẹdẹ ọkpa gha mwẹ vbe ẹvbo na. Iye mẹ gualọ igho kherhe, mẹ do aro mẹ kherhe ye mẹ. A rhe wẹ ekpisi sẹ vbe igbe ne ọ gualọ ya miẹn rhie nuẹn. Ya miẹn rhie nuẹn, igho gu ẹre owa. Evba ẹre ukọ ne u ya re, ya rre ne rhie nuẹn. Iwẹ, ẹfe wẹ de nọ mọ nọ mọ. Udazi ne ọba uwẹ ẹse. Ọba uwẹ ẹse. Ah, ẹfe rẹ do wi ehian kpa rẹ. Ọ gele ya hu, ọ do rhie imẹ ye, ọ do rhie imẹ ye usi, ọ do rhie imẹ ye oja. A uwẹ ẹse baba. Baba, zẹ vbene I ta ẹse, ọre nọ baba, wẹ gbe. Ẹfe wẹ do. Sa. Ẹdo ne uwẹ mu gbe uwẹ rrie na. Mẹ wẹ ne u rẹn yo. Iyayi, ẹgbẹe ọkpa khama ruẹ wẹ, gbọn fo do a rrie Ẹdo, iyayi orọnmwẹ kere wu rrie Ẹdo na. Baba, ọghe ne ẹmwata. Iye titi ghi ma te ọtẹn ra, mẹ mẹ ghi mwẹ ra na ọkpa, ọghe ma ghi ya, ma. Wa Ẹdo na ni rrie na, wa wẹ ne unu, tọnte rhovbo orhiọn, rhovbo orhiọn. Iye, ma, wẹ ne iye, iye mwẹ nọ. Ma vbe iye mwẹ na vbe owa, mẹ ghi tue egbe, mẹ ghi khuẹn ne iye. Mẹ iye mwẹ gba zi okugbe, mẹ gba rrie evbare, rhunmwuda a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo, ya khuẹn igho. Kevbe ne iye mwẹ ya miẹn ọse ọre ni, ovbi ọse ọre ni ghe, ọ wa tie ẹre ghe, Ẹdugie, ovbi ẹre, Osanrọn, Osanrọn wa ya ke Ẹdo rre, mu imoto ke Ẹdo rre. Aro iye mwẹ na wa rria. Kẹghẹ ne iran dee, iye mwẹ ọghe egbe gie egbe okhuo vbe, ọ te vbe ghẹ ituan ọnọ ni guan, egbe wọ nọ ni. Ma ghi wẹ ọkhọn wẹ ne iran rrie, ọ kẹ te ọkpa ma mwẹ, ovbi ima na rrie Ẹdo, ọ wẹ gba gbe wẹ rre egbe ma mwẹ. Ma mwẹ ni kẹ, wẹ, mẹ ta lẹ yọ na wẹ, sa lẹ rọ ya yo. Ọnii ọ zẹ na bu vbe a die unu gu wẹ. Ẹ ma fi wẹ do. Emwi wẹ guan nẹ, irẹn wẹ ọkpọ wa miẹn ke ba kẹ, ya ke fo. Already, mẹ wẹ ọ mu ọrọ nẹ. Wẹ i tutu mi ya do wa ma, wẹ khian rre do, irẹn wẹ orhu ẹrọ nẹ. Ya wẹ ne Yoruba na wẹ nẹ, ne ọ gba tita, ọrọ nẹ. Wẹ khian kpa rre do na, kpa rre do na. Ọghe nọ ni vbọ, akhuẹ, ẹ te rrọọ vbọ. Ẹ te rrọọ vbọ. Ni wẹ a te rrọọ. Sokpan, wẹ, ma mobọ, ma mobọ rhọkpa rre, ma mobọ rhọkpa rre. Ma he kene wa fi aba rre. Ah, tasi. Iye mwẹ te wu yan, I gualọ iye mwẹ, igho kherhe ni vbe ya, ni gbe ga ye, I rrọọ. Ma he te gualọ igho kherhe. Ọma kpakhara, ọma ọtọ ye, emwi ọ wu, ọ miẹn egbe ra. Emwi ẹ ghi do zẹ, u te gba ne do zẹ. Ya bu ẹre, ya rhie egbe sunu. Ẹdẹ na, erha rre evba, iyẹn rre evba, iyẹn ọse evba. Wa sẹ evba rẹ, u te ru obọ rẹ wo. Ẹ ya la na, otu bu na la vbe do, ya miẹn vbe do. Da do wan wa nọ. Okie evba vbe ọse dan, ẹ gbe ya mobọ, otu kpada, buda, otu aro otu, ni bo ni bo vberriọ. Emwi ya wẹ kpa igho ya rre, ọ ni ya mobọ rre obọ aro. Mẹ ke ya mẹ kẹ. Ẹ i gbọmwa wa. Ẹ mo si. Ọni arọ vbe wẹ fi. Ya ru ayo, ya ru kpa rẹ wa, ọ yo yo. U te kpa rẹ, wa khuẹ. Ebe ti gẹ ọta mẹ nẹ, ni wẹ ni so ni wẹ. Ya ko, ya ko. Ọ si gba ẹgbẹ. Don't mention, don't mention. Eti wẹ wẹ mu yu ra na. Ọna ma wọ. Wẹ gha sẹ do yẹn, da wẹ ne ya ghe wẹ. Baba, a vbe rẹn nọ ni, mẹ ka sẹ do ni. Tuna ọ ma te. Ogie a gua, ikpia mẹ tu, ikhuo mẹ tu, gie ẹgbẹ wa, oke kpa ma. Wa to. Mama. Yes, baba. Wẹ ya ru yẹ do wa. Ba ya, wa so wa. Baba. All right. Wa ghe na, wa ke nu akọ, wa gu mo wu. Wa gu mo wu. Wa. Ẹ kpasẹ. Irẹn wẹ ọ ta vbe vbe, ma ẹdẹ na ni na, ọ gu ma wa gbẹn. Ọ vbe kpẹ na rre. Kakabọ. Ma ya rre rre. Ẹghẹ ne I gha dee, ọtẹn mwẹ imoto, imoto mwẹ kọkọ ni, imoto mwẹ kpolo, e ya mu rre. Ya rre nọ. Uwẹ rhirhi ne uwa gha do de chocolate gu mwẹ, ọ mwẹ vbe egbe ni ne iran tie Abacha, irẹn wẹ do a na khian Abacha. And then when the phone already, you know, na tie iPhone. Iran tie iPhone. Phone ni ya de go ya. Uwẹ rhirhi ne u do rhie mwẹ ye igue na rre. Ya rre rre. Mẹ ni yọ iwọ de no ha de gu. Ye, wẹ phone na tie Samsung Galaxy. I ma gualọ phone, imoto, imoto ukpọn, kọ nda ye gua ja imoto ukpọn, Hollandis, Java Gold. Ni gua gualọ. Ẹ ghi gui o. Ẹ ghi gui. Ẹ ghi gui. Ido afẹt ugba rẹ. Iye, sokpan la wo, wo. Gba o. Dad! Dad, Dad! Ẹ lẹnu unu, ọke a de. Ah, utazi nọ ko. Owẹ khian kpa rrie ẹdẹ. Ẹgẹdẹ ni, ẹgẹdẹ ka, ẹgẹ ya gha lẹ nẹ, owẹ. Ọhẹ ne ọ rre odọ ni, afiangbe ne ọ rre odọ. Gie a wa sẹ dan, gie ya gha lẹ nẹ. Afiangbe ne ọ rre odọ gie gha wẹ. Iye ọsẹ wẹ wa lelu, wa lelu iye, a vbe gbe na. Talẹ mwẹ rrọọ, wẹ mudia. Ọ ye. Wẹ ghẹ ye wẹ mudia. Ye, ya bọ. Iye, a lelu mẹ o. Iye, a lelu mẹ o. Iye, u gia mu a rere ya nẹ. Iye, rere ya nẹ o. Wẹ gia khian, go, go, go. Iye, a lelu o. Uyọn mẹ i yọrre. Mẹ i yọrre. Ọ mu mẹ nẹ. Ọmọ gie wa mu wẹ, gie a ra. Ka mu okhan na rrie hospital. Ẹ nọ si mẹ khin, gie a ra. Kọ. Kọ. Koyọ. Kọ. Koyọ. Lovbiẹ, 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 lovbiẹ. Ya ru, ya sẹ emwa na. Ọvbokhan mwẹ emwa na, ọ mu wẹ a die owa, enẹ dia, wẹ ma miẹn wẹ iran fi ruẹ nẹ. Te I gha ke iwinna dee vbe I bẹghe wẹ vbe odẹ, ẹ na mu wẹ a die owa. Ala ma yerre, ma yerre ne ọ sunu. A tie wẹ? Emwi ne Ẹfe mwẹ do, Ẹfe mwẹ do a tie mwẹ. Emwa eso gha gu mwẹ si mwẹ kpo nẹ, ẹ na vbe gu iran si mwẹ. Ọkpa vbọ na rhie isi ladian, ọ na ya fi mwẹ. Just like that. U ma rẹn iran dẹ. Ẹ ya sẹ mọ, ekpo ne iran gha sẹ mọ. Well, thank God you are alive. And all thanks to my wife here, you know, for rescuing you at the time. Anyway, honey, Sir? Gie wẹ, eh? Ya kiri iwinna rre evba kota. Ya mẹ. Kuyo. And I'll see you later. If you call. Brother, ma wẹ sẹ. Ah, Fẹko, Fẹko, Fẹko. Ọ sẹ. Hey. Kuyo. Brother, wẹ sẹ. Honey, how is the wound? Fẹko. Come, brother, wẹ sẹ, brother. Come, mama. Efe. Brother. I ke gha zọ ye owa ọvbokhan mwẹ. Na ugbẹn vbe miẹn nian wẹ egbe ẹko rra wẹ nẹ kherhe kherhe. Wẹ i rhie ekhọe wẹ na, de emwi unu wẹ na. What is your next action from now? Brother, vbene ẹmwata, wẹ sẹ, ne wa vbe sister ya gba aro mwẹ, so that this sister ma miẹn mu vbe ẹdẹrriọ, iran te fo nẹ. Brother, sister ye mu mwẹ die owa, ma i wu ne ọ mu mwẹ werriegbe. Brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother, sister. Wẹ sẹ, ne u mwẹ ya mu orhiọn ne u wa mu mwẹ. A dee. Wẹ sẹ. De uwẹ ne ọ zẹ vbe egbe mwẹ, ọghe mwẹ te kpa nẹ, rhunmwuda vbe avbe rhunmwuda ni, I ma ghi rhie do ye. Brother, ọ ghi mwẹ ẹmwata. I ma ọmwa rhọkpa vbe do. Emwa ọtiẹn, ọtẹn iye, ọtẹn erha, ẹgbẹe mwẹ rhọkpa rre do. Iran dobọ ya rrọọ, mẹ kene iran ye. Ẹdẹ ne iran na sunu da khian mwẹ, ẹdẹrriọ ẹdẹ ne I wa la Ẹdo, I ma te la Ẹdo, ẹdẹrriọ I la Ẹdo. Ẹ na dekun avbe atakparakpa ne ogie ni dekun, brother. Ma ọmwa rhọkpa ya ke ima na kpa ban nian. Vbene egbe ẹko rran mwẹ na, egbe a rran mwẹ fo ne iran kpa, emwa na rrie, uwa gbẹn ye izozo rrie, I mwẹ kene rrie, ma ọmwa rhọkpa. Honey, khama ẹmwẹ ne ima gua ka vbe nodẹ, dọ kue. It's okay. Efe. Brother. Ma vbe ọvbokhan mwẹ, ma ọnii ma rhie obọ nọ. Gele, wa rhie obọ mẹ. Brother, wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. By the grace of God, I'm a businessman. And I'm into import and export business. Electronics ẹ i khian. Yes, all kinds of electronics ẹ i khian. And ọvbokhan mwẹ emwa na, ukpọn khian. She's into clothing. So, a zọ vbe iyo wẹ, iyo ne uwẹ winna ni, ọ na khian ni. Gele, brother. Yes. Iyo ne uwẹ lukpọ ọkpa. Wa i wẹ sẹsẹ mwẹ sẹ lukpọ ọkpa, ya rhie 3 million naira nuẹn ne u ya suẹn uwẹ. Brother, ẹ o, I gha ru ẹmwẹ na khin ukpọn ẹvbo obọ ọvbokhan, vbe sister, ukpọ ọkpa, u ye 3 million mẹ ne I ya ke ọvbokhan. Yes. Ẹ o, but, Relax, relax. Emwi hẹ ama, brother, wẹ sẹ. Come, brother, wẹ sẹ. Added to it. Wẹ sẹ, brother. This is your house. You can stay. Ẹ o, brother, wa vbe rhie ya wẹ, wẹ na fi ukpọn hẹ, u vbe rhie 3 million ba ẹre ne I ya ke ọvbokhan. Yes. I ke do wẹ fo, ne I vbe a ru owa wẹ na. Hey, brother, wẹ sẹ. Brother, ẹkun mwẹ na diguẹ na, rhunmwuda wẹ eke ne ọ khian mwẹ fo. Brother, wẹ sẹ o. Mama, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ o. Sa deba wa, brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, 3 million. Sokpan, mu ọyọ o. Ah, brother, ya wa mu ọyọ. Ah, brother, ya mu ọyọ kakabọ. Kọ, brother. Wẹ sẹ. Brother, sẹ vbe i gbuẹ. Sẹ vbe gbuẹ, brother, wẹ sẹ. Mama, wẹ sẹ. Ya vbe ya kudẹkudẹ, I vbe gbe uwa ẹse. Ya ya kudẹkudẹ. Wẹ sẹ, brother. Brother, la o. Ya so, ẹ o, mama, wẹ sẹ. Ya sẹ owa, 3 million. Brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, mama. Osan, vbọ khin, vbọ sunu? Vbene uwa ya tie mwẹ vbe phone, I don't understand. Ọ ma dia ma yi, ọ ka ku zẹ. Ẹsẹ ni ẹ dẹdẹ ye ye. Enu ba jẹ ma ye ye. I wa tota ru ẹ. Ẹ, okay, ọna o. Inu ẹghẹ ma khian do na la. Inu ẹghẹ ma khian ya do na la wẹ, a wa mwẹ igho, a mwẹ igho. Ma ghi yi igho wu ke na na ọmọ. Ya ghi ye tita ghi ye dẹ ko mwẹ do. Vbe na wẹ ọmọ ni ki bọ mwẹ biẹ. Ọ ghi gha mwẹ igho. Ọ fo. Osan, ọse mwẹ okhin. You understand? I feel your pains, eh? You feel the pains, you understand? Even if you hear. But why do get? Bẹrẹ agbọn mwẹ igho, ọmọmọ. Agbọn je nian. Ura ọmọmọ mwẹ igho, agbọn ni khian. I'm not living well. You know, I think we are here now, we are living a life of big men, big boys. So, my brother, I take care of you, eh? Ẹfe wi. U ma to ghe. Sokpan, mẹ ne ọ takpa. Ẹ ra bi mẹ. Yes. Vbe erha mwẹ wu dẹrriọ, ẹ ne u mudia ru ne egbe ẹre. Yes. Di mẹ ne wa kpa dẹ na khuẹ dọmọ, kha mudia ru ne egbe mwẹ. A mu, a wa fi mwẹ fua vberriọ. Iye mwẹ kha mudia ne u do vbe ra. Ẹ wẹ. Iye mwẹ ke so yọ wọ ru, I ho ni mu ye, I ho ni mu ye. Ọmọ ọkpa nọ mwẹ. Gẹre, ọ yi vbe a egbe ruẹ o. Understand. So, wa do ghẹ igho ọre emwi ya. You get? Igho rhie egbe, my brother. Ẹfe rhie egbe. Ẹfe wi, iyẹn wẹ na de sẹ wẹ bu mwẹ. I khian mu inu ni rhie. Eh? Okhuo ne okaro, ukpogieva, ukpogieha. Ivbi a di mu ukpogieva ẹdẹrriọ. Emwi ọkpa sunu, ọ wa hanmwa, ọ lẹ sagie rre, ọ hanmwa, ọ lẹ sagie rre, ọ ni mẹ khian do vbe agbọn na. Emwi ẹghẹ mẹ khian do ẹsẹ. Wẹ vbe wẹ. Osan. Ene khian gbe uwẹ egbe. Osan, ọse mwẹ khin. Ọse mwẹ khin. A i ti do a egbe. So, ma wẹ, ma miẹn ọrọ. You get? Ma wẹ, ọ vbe gẹdẹgbẹ. You understand? That's the tax. Mẹ tax ọghe mẹ ne vbe pay. You get? So, it's okay, eh? Igho, igho, igho. Igho ọkpoya ne ọ rre egbe. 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 Igho, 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 igho ọkpoya ne ọ rre egbe. Osahọn. Wa ya kakabọ. Wẹ fi yi igho. Obọ ruẹ wa do otọ. Obọ ruẹ wa do otọ. Emọ ne uwa viọ rre, eya wa sẹ ọvbokẹn. U yerre vbene u ya viọ emọ la ẹguae na. Erriọ igho wẹ khian ya vẹyọ vẹyọ, igho wẹ a bun yọ bun yọ. Igho wẹ ghi ka yeye, sokpan ọkpa nọ, Osahọn, ẹ mianmian, owa ne a la vbe owa ruẹ ni, ẹ gie ọvbokhan ruẹ la ọ, ẹ gie ọmwa rhọkpa rhọkpa fi owẹ la evba, ẹdẹ ne iran gha danmwẹ ọnrẹn, u ma na mwẹ mwẹ ne uwa ya ta. Ẹkha ye ma tama wẹ vbe mwẹ. Uwẹ sẹ yi igho, mẹ gha vbe ye ekhue muẹn, I gha ru vbene u khare. Ẹse wi. Igho. Ya rhie emwi nuẹn, u ya wa khara wẹ. Imeke na ẹtin ya lovbiẹ ẹki biẹki khuo ni. Rhunmwuda vbene u ya lovbiẹ ẹki iran, inu ne u lovbiẹ ẹki vbe ẹdẹ, erriọ igho wẹ hia ya vẹrre, erriọ igho wẹ ya sakua, ya rhie emwi nuẹn, u lo. Ma. I gha ru vbene u khare, Iyigho. Igho, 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 igho. La ro wo na. Ne ma nọ ye. Wẹ kpolo. Wọ kpolo na. Madam, wọ kpolo, madam. Ha? Ugbesi yọ dọ wa kpolo, madam. Wẹ, madam, wẹ na, madam. Ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ. Tọmọ ne ọ rre wẹ, wa nọ kpa gha rrie awa, ọ mẹ blame. Kọ, ọ te kpa gha rrie awa, ya ka wẹ, wa miẹn egbe na, imẹ nọ miẹn vbe gbo ẹ. I don't know what you saw your body. Imẹ nọ miẹn vbe gbo ẹ. Ghẹ guọ nian, ọmọ ne ọ wu sẹ a ye otọ ni wẹ na, zẹ vbe ọmọ ni wẹ ye gẹ mwẹ ya biẹ. Iran wẹ nian, u na wa din, imẹ gẹ vbe sẹ, Maria bi, sọkọ na a gie, wẹ ne gbe, gie si ne gbe, uwẹ ẹ o! Uwẹ ẹ o, u na mu ẹkpa ne u na mu gie, u na mu gie Ẹdo. Ẹdo ne ọ rre nian, ọ rre agbọn, ọ wu, ọ ma gu ẹre nian, ọ ma gu ẹre nian. Ewẹ hia lua, that's how you be. Nene ya gui, ọ vbe ha nẹ o, egbe wọ mwẹ. I te wẹ ne ọ ya ye obọ ẹre ya khu igho, ne ọ vbe gu igho ẹre o. Imẹ nọ sunu ẹ. Ẹ, force ya khu igho a? Isi ba force mẹ, a ya khu igho a, ine water. Ẹ, here vbe do, wa mu ẹgẹ do vbe do. Ẹ to wẹ gie ni, era vbe ro do nia. Ni ka ma wẹ, ni ka ma wẹ, ni ka ma wẹ, ni gbo inu ẹ, a gha miẹn wẹ igbọn na ha, tukutuku tukan. A gha miẹn wẹ ma rẹn vbe ọkhan ni, wa hẹ wẹ, wa kpotẹ o. La bẹrẹ a la fi wa nọ. Diọ. Ku dia fẹ wẹ. Ẹ si mi da wa. All right. Abujobuto, ẹ gie emwi rhọkpa ru ọmọ. Gbebe guẹ ẹmwẹ baba la wo wo, gbebe guẹ ọmọ mẹ. Ukpọmọ okpia ni mwẹ ni khin la wo wo baba, gbebe guẹ ẹmwẹ, ẹ gie emwi rhọkpa si mi da ẹ. Che ebo na, de ne a ye viọ vbe? Okay, che. Ọna da ladian che. Ivbi ẹdẹ. Che, mẹ do like Ibadan na. Ivbi ẹdẹ. Ọna te rri, che ọna te rri, ọ te rri, ọna te rri ma. Ivbi ẹdẹ. Okay, ẹ che, avbe ukpọn na ni ye viọ ye. Okay. Esu, I ka viọ eso ye moto nẹ. Okay, ke ne ọ rre uwu imoto, ke ọ nọ na. Wa i viọ na da. Ke ne ọ rre uwu imoto, ne calculate ni da, ke ọ nọ na. Okay. Wẹ, ne ọ ka de ne ọ rre uwu imoto, iya ne ọ rre uwu imoto was in 500,000 rre uwu imoto. Mẹ fe, mẹ fe mi. Che, u khian mu mwẹ o. Dale, che, imi ya fe fe, bi 650 ya. But, che, mẹ a mu nẹ bi 600,000. So, no wahala sha, in that case, a rhie 800 nu. Che, bari 800,000. Yes, ke ne ọ rre uwu imoto kan na, 800. Che, wẹ si, wẹ si, wẹ si. So, ni transfer no abi cash ni. O, che, a i ti mi hia. Mi a ma mẹ 800,000 guarri uwa. Ah, che, o ye ti re. Give me account number. Okay, ọ ghe madam mwẹ khian rhie mwẹ. Ọ ghe madam mwẹ. Ọ ghe madam mwẹ. Ẹ wa kene rhie mwẹ. Ibe ne iran te gbọn yi. Ẹhẹn. Che, 30, okay, 51, okay, 58, okay, 71, okay, 54. Right. Ẹyẹn nọ, ẹyẹn nọ, ẹyẹn nọ, First Bank nọ. Yeah, 800,000. Yo, ọ wẹ vbene lọghọ. Igho rrọọ. Ọ wẹ vbene lọghọ, che wẹ si. Bẹ́ẹ̀ ma na kiri, my brother. Che wẹ si, mẹ wa. Wa wo viọ rre. Okay, ni package ẹre. Wa package ẹre. Wa ba ya package ẹre, ni blue, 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 blue. Ọni wẹ change station vbe, ọ na wẹ wa ghe a. Ẹhẹn. Ẹfe, vbe ẹki a vbe a ye ẹvbo na? Bọ Osanobua, eke wa rhie ama rẹ na. Abọ sẹ business ni, I enjoy ẹre o. Gele. I enjoy ẹre, I te to ghe ma wẹ. Chairman ọkpa nọ do a de, wa do a de avbe. Okay. So, ena ọ ghi rre, ọ na de ukpọn ya nọ de was 650, but ọ na pay 800,000. Ọ pay na. Ẹ ma mudia nẹ. Ẹ ma tọ wẹ ta na. 800,000, hẹn nọ, wẹ de cash or transfer, na wẹ, o, imẹ kpẹ vbe do, I rhie cash, wẹ ne wa send ye account ya. Ẹ ma da account wẹ rhie nẹ nian. Okay, ọni alert ne ọ lẹ fo mwẹ vbe na. Yẹn nọ na, 800,000 nọ. Ya ni, chairman. Ọ de rhie 650. Ọ na pay 800. 800 ọ wa pay. I'm glad. Imẹ vbe ho. I wa like vbene uwa ya mu a ye iwinna na. Oh, brother, wẹ sẹ, te wa nọ, mama, wẹ sẹ, te wa nọ. Very, very. Inu a ya rhie mwẹ zẹ vbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. And you need go, we will not fail in our promises to you. Oh, wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ, mẹ wẹ a khian fail na, wẹ sẹ, ta lẹ vbe rọ, brother, wẹ sẹ, mẹ wẹ a fail. Brother, because ukpọn ne ọ dẹ vbe na, ọ wa ka bo bun. Ẹmwẹ ma de sister mẹ, chance vbe akhuẹ do je ki. Because boutique wa dey empty nian. Actually, in next week, I take plan the trip ye. Oh, brother, I mean here. Ọ wa next week, I mean here, here, wa khuẹ. Ọ wa mẹ rere rere na, I mean here. Okay. Emwi ne ọ sunu, ọni, wẹ mu egbe nian, de akhuẹ nọ. Ẹo, akhuẹ na, akhuẹ na, ẹo, anana. Emwi rre store mi. Fi akhuẹ. Emwi rre store na khian, emwi rre boutique. Mo rhie ọrriọ otọ, mo rhie ọrriọ otọ. In order for us to prepare very well. Okay. Ọni, wẹ mu egbe, de akhuẹ nọ. Eni mẹ khian i te vbe yan yi vbe wẹ, vbene ye tobọ irẹn vbe je ki na, ne do wẹ ọ do a stress egbe. Mẹ de wẹ nọ je ki ya akhuẹ na, dia ẹtin vbe lele nọ, ima vbe na dele ẹmwẹ vbe kiss. Oh, oh, oh. Ọ vbe do easy nẹ, mẹ tobọ irẹn vbe a rhie ki, mẹ ghi vbe bother ye. Then, in that case, honey, but you know this cannot be. I tell you when, yeah, because he ain't even passport. Okay, what can be anymore? Eh? Okay, well worry. I will make available your passport. Ki passport. Mẹ te wẹ kie ko wa jo wa na ya dẹ mẹ ke. Mẹ te wẹ ko wa jo wa na ya dẹ mẹ ri. Ọni ọ si ẹre ne I na wẹ ne u mu ọyọ kakabọ. Ẹghẹ gha sẹ, odoghe keke na na ya dọ. Nigeria! Nigeria ye, iwẹ wẹ Eko ne ma na, brother. Eko. Eke na ye na, Eko. Ẹ o. Nigeria. No now. Mi brother, all those clothes are imported from Dubai. I gele. Yes, yes. Oni kan ne chairman na fo, chairman vbe na fo store. Ẹghẹ ya wa ya re do adele. So, wẹ worry. Ọ ma vbe nọ, honey. Wa le gha rrie nẹ. Wẹ sẹ ya ye o, vbe Osanobua wẹ ne wa ye wan egbe mwẹ. Emwi a mẹ a tota ye dian ni, ni ẹko a mudia kẹ lele vbe ẹre. Father, no, sir. Ẹ fe. Ya mudia ye dian ni, ni a kẹ lele vbe ẹre. I'm proud of you. I'm proud of you. Honey, ya le vbe ẹre nẹ. Ye baba. I te wa rriọ ẹre, ẹre wa te kun. Iye. A gha miẹn oghọghọ, a mẹ ti ghọghọ. Hey! Ni ọmọ wa si ni ya yo owa na. Ah, Sahọn. Sahọn na mọ na mọ. Ẹkponu kere rre ghẹ digbu. Vbene u ya ru ni yu ẹre, emọ khian vbe ya ru nuẹn. Ee. Wẹ la owa. Ẹ kere wẹ bi. Ẹhẹn. Efọsi mẹ nọ mu. Ibẹgẹ e wẹ, gbẹdọ wẹ, gbẹdọ mu ẹkua gbe. A ko. Osa nọ vbe. Uwu mwẹ yeye. Isẹ o. Te ima gha rhie ọmọ. Isẹ, isẹ. Isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ije. Na tama mwẹ nua, a mwẹ sọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Iye, eri igbo titi. Eya. Enu na wa na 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 ma jari emọ nọ biẹ. Vbene u ni yọ, emọ gha vbe unu ẹ. Wa lu ya ije. Isẹ, isẹ. Ẹ o. Oyi nẹ na gbe bọ ọdọ lọka. Ẹ na, iya, ọda ovwẹ na ya khin. Odaro mwẹ na ya khin. Avbe emwi ne I viọ, ọghe ni kpo na. Emwi ne wa ru mẹ. Ma miẹn avbe rapper ni rrọọ ni, avbe ukpọn ni. Wẹ ne u gu mwẹ gha ẹre ne ikhuo ni rre ẹvbo na hia. Hey! Sokpan, ma miẹn iye ẹfe na ne ọ sẹ ruẹ na. Hey! La wo wo, ẹkpo izeha wa viọ nẹ. Hey! Ẹkpo izeha? Ẹkpo izeha. Mọ ọkpa. Iya! Uka wẹ na sọ ni mama, igho ni eto bi wa yi mi eta la. Ima viọ ru da ni. Kẹ viọ ẹ na. Hey! Uwẹ sẹ. Yeah! Yeah! Uwẹ sẹ, emwi ne u viọ mẹ ke wa vọ kakabọ vuọn mwẹ. I gha gie avbe aboki ni, ne iran do viọ ẹre. Uwẹ sẹ ọmọ, Osanobua ne ọ fi ẹkpo nu kere rẹ ghi. Ide, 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 ide. Ighọghọ nẹ, ọ si ọmwa ne ọ gu ọmwa ghọghọ, ka vbe gu ẹre ghọghọ. Ọ sẹ, ọ na ru emwi ne ọ ma da wẹ vbe dia gbe, emwi ne ọ ma vbe sunu dae, ma bẹghe nian. Ọ gu mwẹ ghọghọ vbe dia na vbe tie, do tie ẹguo, ovbi ẹre vbe kẹ do rre. Emwi ikpo na wa ka ghọghọ. Baba, baba ke na, wẹ ni baba ya ru ukpọn. Iye mẹ. A gha sẹ ọmọ. Yabọ, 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 yabọ. Iye nọ die. Jẹgẹ kpo. Jẹgẹ kpo. Ye vbọ sunu? Ẹkpo nọ vbe ta ya. I da wa vbe kiẹ dede na, u vbe fọ mwẹ nẹ, vbọ sunu ye? Ẹfe. Ye. Mẹ wẹ mẹ wa rhulẹ deghẹ mẹ wa viọ ide ne imoto mẹ khian ka dekun vbe odẹ. A vbe emwi ne u viọ rre. Okay, egbe tọ park ẹre ye da, ma wẹ ghẹ igbe, igbe na ẹ mobọ show egbe vbe. Ye. Ẹ i tie imoto ẹre rrọọ, sokpan I da vbe ize ivie ya la owa ni. Eh? Ize ofikpo roro. Iwinna ni sẹ ọmọ a? Ẹ fi ize ofikpo roro do khuan yi a? A i fe wẹ do. Ẹfe, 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 ẹfe. Ẹfe imoto wo? Je, ọ ni sẹ na. Je, ọ suppose ne uwẹ gha. Ẹfe imoto wo? Oh God. Je, ọ suppose ne uwẹ gha ghọghọ wẹ, obo ẹjọ fun egbe ya so wa, ah? Vbene uwẹ mu ekpo ni fua ni, ugbẹn mwẹ wa bẹghe odede. Mẹ wẹ ne wa de, ne wa dekun imoto. I ma bẹghe mu owa imoto, mẹ wẹ te mu imoto gie iran ni akpẹ. Vbene u ya khian, erhunmwu mwẹ ya dee. Eh? Ẹ o ye, vbene mẹ kpa rrie do. U ka vbe gu mwẹ la owa nẹ. Dọgba ne u gha la o. Iye, u gu mwẹ. Dọgba ne u gha la o. Dọgba ne u ghi. Iye, wẹ dọgba ne u gha la o. I ma ho ni họn. Rhunmwuda ẹghẹ ne u khian na kpa, I lere ne Osanobua ne ọ gbe ebe gue wẹ. Emwi dan ne ọ rrọọ ne I ya lere emwi ni ko lẹ ne wẹ. A deghẹ emwi sunu, emwi ni ma sunu, I ma ho ni họn. I ma ho ni họn. Ghẹ ẹkpo ni. Ọ rhie rhunmwuda ẹkẹ ne ọ ke dee nẹ. Wa ko muẹn. Ẹ rhie owẹ ra ka ne u rhie owu jẹlẹ ne u la owa na. Wọn. Ẹ o, iye. Wẹ ka gie mẹ guan nẹ. Iye, zẹdẹ ne imẹ kpa rrie do, na wa gualọ imoto banban nian. Ye, odọ, uwẹ ke na ke do tie mwẹ na. Odọ ghi yo sa họn. Ya ghi imoto ne yi o. Ma park do. Ibae. Izẹ. Go fi gbọn. Ororo. Avbe emwi ya fẹfẹfẹ. Ukpẹ Christmas, emwi ya fẹfẹ na hia wẹ ukpo na. Ọ si ya ye evba ni. I ma bẹghe, I ma bẹghe a miẹn imoto vbe otọ. Ne a ye wa, okay, wa ghe tọ mu gie, ke iran na kpe imoto ni ya kpẹ. Wẹ de gbe. Je, ọ khẹke ne uwẹ gha ghọghọ vbe uwẹ yọ fun egbe ya sẹ owa. Ah? Hey, iya na wu vbenian na. Gi mẹ kpa rrie Ẹdo, mẹ a khama wẹ, mẹ sun da mẹ rre Ẹdo. Ẹ gu mwẹ miẹn owa na, ẹ gu mwẹ miẹn, ẹ gu mwẹ miẹn owa na. Ọ rhe wu ma miẹn gu mwẹ mu ekpẹdẹ mose mose na la owa nẹ. Ye kie. Brother, honestly, ije na wa wẹ ma like ẹ. Mẹ ọ ya ghọghọ yọ fun egbe ya sẹ owa. Wẹ ne u werriegbe. Wa je rrie wẹ, emwi kpa rrie Ẹdo ni. Ọ ma sukẹ ọkpa, wa rẹn nẹ na. I wẹ te imẹ, ohu mẹ gha lọ kpukpẹ. Vbene a ya call wẹ, vbene a ya call wẹ, nọmba wẹ ma jo. Imẹ sẹ do, ima ni ka vba do kan, ọ gha wa kparapa mi juice. Ke igho kemwi ya ni ye rrie mẹ vbe ẹdẹrriọ, iran ni ye rrie ya, ọ ma ye dan, iran na ye fi mwẹ da ye. Jẹ na, gbẹghẹ ke imẹ, ẹghẹ, bẹghe iran na station. Jọ Osanobua ne ọ mudia, ne ọ mudia mẹ, ọghe ma te fo nẹ. Mẹ ni yọ na na. Brother, ma ni sẹ, ọmọ ni ye wa gbolo, do la owa. Brother, honestly, ẹ ti ma understand the pain wẹ, you understand the feel wẹ gbe. Sokpan ọkpa na, please, egbe khian ye mwẹ. La wo, wọ ni sẹ la ọ. Ẹ o, ẹdẹ ne imẹ kpa rrie Ẹdo. Ẹ o, ijọ, iya na ru yin na. A ru sẹ ide, ekabe ya rre, ide ẹkpizẹ, ide beans, ide ororo. I do fi gbọn, ovbi ma gin ye ya. I na ye vbe do ukpọn ba ẹre. Brother, ọni sẹ, ẹ ti ma understand emwi ne u feel vbe uwu egbe. I understand wẹ. Ah, obalọ ne uwa balọ uwẹ vbe uwu egbe ni, I understand vbene u ya feel ẹre. Nene luggage ne u vbe mu rre, ọ ma vbe wu yi ya, ọni ye vbe rhunmwuda luggage ni, ne ọ vbe ghọghọ mu wẹ ẹdẹ ọ ke dee. Ah, ọni sẹ la wo wo. Ah, a wẹ nọ na, I ma sure wẹ rhie evbare ne ovbi a de sẹ ọnsi. I wa vbe rre zẹvbe a vbe wẹ ikpo, na ye ne I vbe do tu iye. Ya vbe kpa, ẹdẹ ya ọkpa na, kherhe kherhe nọ, ikiri mẹ na ye winna na, kherhe kherhe nọ, at least I vbe get a clear small small. A vbe ne ebo ta ebo wi small small, kherhe kherhe nọ. Expect nẹ si iran te ya rhie bread ba, wa wọn ne ovbi miẹn na la o. Wa wẹ imẹ ta ẹre. U na ye mẹ orhiọn ne u ya tota. Rhuan gẹdẹgẹdẹ. Rhie Sprite ladian, mu ẹdẹghe. Iye vbe na khuẹn. Mu ẹdẹghe, mu ẹdẹghe. U rhie Sprite ladian, u na wọn, u na wọn, u na wọn, u na wọn. Ya ku igho, ya ku igho, ya ku igho, ya ku igho. Tuan sa mẹ ni akpa o, awe. Ya ku igho o. Ya ku igho. Ọmọ ne uwẹ wa ru da, ọ wuẹ, ọmọ ne uwẹ wa yin egbe biẹ. Ẹ kúrẹ́ yẹn, ìsàwọ̀ bí ẹ miẹn mẹ na yọ. Tuan, sa mẹ ni akpa o. Ìwà ya ku igho. Tuan. Ya ku igho. Gas lama o, tuan. Samẹre, Samẹre, gas lama o. Tuan, gas lama o. Iye. Rawa. Rawa. Tuan, gas lama o. Ko Onise, Onise. Onise. Ovbi na vbe khuẹn emwi na. Ah! Ye! Ye! Ẹ o. I na khuẹn emwi. Iye wa tua yan, wa tua yan nẹ. Che. Che, dọmọ, go. Kí wọ́n náà sí wá this over? Is everything alright? Okay. Che, èyí ò rọpa, èyí ò wá mọ̀ ní ṣe. Che, de no ade, new designer si rọ nẹ, che. Pants rọ nẹ, new. Wá kò mẹ́gbọ̀n, wọ́n sùn. Wá o. Iran do yo rua. Che, ma do, iran ma do ni, che, mi ya ma. Iran ma, no, talk to me, I might be of help. You see, make na be ri obọ nọ, eh? Kò mẹ́gbọ̀n. Che, iye mwẹ nọ. Iye. Ọkùnrin àbí bọ́wẹ́? Che, there's no need, che. You never know, I have a type. Kò mẹ́gbọ̀n, kò mẹ́gbọ̀n, ẹ tí a make na personal family issue, eh, no, che. Personal family issue. There's nothing that's too big for someone to do. Kò mẹ́gbọ̀n, ẹ tí a make na ẹ, eh? Àwọn mẹ́mọ̀ ẹ mọ̀ ẹ ṣe wí. Talk to me. Che, iye mwẹ. Iye. Okay. Che, udi iye mwẹ. Oya na tie do. Ni ẹ do si ẹre ne ọ kan egbe. Sokpan, iye mwẹ wẹ ma na khu igho. Wẹ ne irẹn werriegbe la egbe. Evba sẹ evba, ivbi a rrie igue, ẹdẹ ne ima kpẹ egbe na, ọ lele ọse vbe erha mwẹ. Okay. Ma na ya kie ẹse. I vbe si igue, che, emwi sunu na. Iye mwẹ te ye Sprite ya ru ma ro. Ayọn ne ọ te mwẹ ne kherhe dẹ mẹ ni, iye mwẹ te, ọ te ya ru ma ro. Ovbi ima na di imọto nẹ, ima na khu igho nẹ, ovbi ne irẹn werriegbe la egbe. Ẹgbẹe nọ ni ọ si, che, ẹgbẹe nọ ni ọ gha ye egbe wọ mwẹ. Ọ sẹ na wa ta ima ni, ima na ni ọ che mwẹ ghe mọ mwẹ, ima ni gu evbo wa. So iran ẹko ye kherhe kherhe ya ma mwẹ yi, ima na. But ọmwa ni gue owa, ọ promise mẹ nẹ wẹ, I gha ikiẹn sẹ iye ọkpa, ọ wẹ iran kie obọ mwẹ mẹ. Imẹ na understand the business, ẹ na si ẹre na rre ma. Igho ni, ọ wa ye wa de dọ, fi mẹ ya vbe sẹ. Yo, a te so, ma họn, just like, you know, yeah. You know? Wa do ghẹ, iyuẹ, udu ma gbọnmwẹ ọgua nọ. You understand? Udu ma gbọnmwẹ ọgua nọ. Wẹ ghe street. So, at least, me, I believe maybe we meet some boys, young young boys, young men, or few big big cars, or we go. You get? So, come on, mẹ ru wẹ na, I believe we, eti vbe aro ibo ni a ru nuẹn. You understand? Dọmọ, wẹ sẹ. Ẹchẹ wẹ wẹ, always remain loyal to me. Yes, yes. Ẹchẹ, iyẹn kpa ni mẹ gualọ na yẹ. Iyo ni a vbe hu. Iyo ni khu igho, de, rhunmwuda mwẹ, rhunmwuda iye mwẹ. Te ikun kpa wa rrọọ na, na wa zẹ igho. Wẹ, erha ọkpa rrọọ na wa miẹn igho, na na wa kọlọ igho. Ya kọlọ rhunmwuda iye mwẹ. Rhunmwuda, wẹ i gu werriegbe yi gue vbene ima na dẹ imoto. Imoto, imoto ni gẹdẹgbẹ ni, vbene ima na dọ ẹmwẹ rrie igue, wa gu mwẹ do. Ọni ọ si ẹre ne ọ na gba mwẹ ku, ọni ọ si ẹre che. Vbene imẹ ye na na, igho, dede, kemwikemwi ne ọ ya mwẹ a mwẹ igho, rhunmwuda iye mwẹ, egbe, rhunmwuda iye mwẹ nọ, rhunmwuda iye mwẹ, rhunmwuda iye mwẹ nọ, iye mwẹ nọ. Efosa. Ọ fi wẹ do. Afumẹrọ. Afumẹrọ ye do, wa want make igho, want to make money. A ma odẹ. Eh? Yes. Che. A ma odẹ. Wa ma odẹ na. Yes. Odẹ na. Che, igho ni gualọ, igho ne ọ bun nọ, ne ọ bun. Ya ma odẹ. Afumẹrọ ye. Igho ne ọ bun gege ne fu e gualọ che. Afumẹrọ ye ye. Gbogbo kha na odẹ na mi ọ ma easy. Che. Wẹ. Che, emwi kemwi ne uwẹ sẹtin ru, che, rhunmwuda iye mwẹ ma rẹn ọnii, emwi iye mwẹ wa rẹn wẹ, ne I ya khuan werriegbe, ọnii emwi ne ọ khian ye mwẹ vbo. So, che, kodẹ kodẹ, ẹmwẹ wẹ ne odẹ ne iran rre sẹ, ẹmwẹ wẹ ne ọ guọlọ sẹ, che, I mu egbe rhunmwuda iye mwẹ. Che, I mu egbe. Ta vbe akhuẹ. Tie. Ne ba vbe gu wẹ ni. Oh, che, wẹ sẹ. Oh. Che, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Che, wẹ sẹ. Che, wẹ sẹ. You are too loyal. Che, wẹ sẹ. Ya rhie obọ ni nuẹn. Wẹ sẹ, che. Get. Che, de na, wẹ sẹ. Ẹ tun do de. Oh, che, de na no de sha. Madam de, ọnọ na wa jọ ọ size wẹ. Ẹhẹn, che, ọ, epan kpa ni wa, iran na wẹ wa miẹn. Ẹhẹn, wa ghe. Ẹ wa miẹn na, ẹ mu ma da kọ nọ na. Che, wẹ sẹ. Ọnọ na, 30,000 ya khin na. 30,000 nọ, che. Okay, I think I go, sir. It's okay, it's okay. You know, soon we are doing it. Yeah, like 4 pounds. Four? Yes, ine? Yes. Oh, che, I mean, no, no, no. Oh, well, different. So, when we now? You know, okay, we can't build it, oh. It's three will be okay now. Three then we try, che, wẹ sẹ. Imi awa, ya wẹ ni mẹ wa arrange, you know. No wahala, so. Oh, che, wẹ sẹ. Call him, oh. Ye, che, che, ya call you na, no ba go me na. Man, why cool? Wẹ sẹ, che. Cool yo. Che, wẹ sẹ. Cool yo. Ẹ che la, emi amia, igho no bu igualọ o. Igho, igho, igho. Igho ọkpoja ne ọ rre egbe. Ẹse wi, ma ne u mu rre, rẹn. Osan! Osan! Ẹfe wẹ do. Osan! Wẹ wo wan? Osan. Iyigho. Wọn ya. Ovbi ẹvbo ọkpa ma khin. Osan. Erha khare wẹ. Osan, emwa na wẹ. Sewi. Guduwa. Sewi. Ma tama ẹre gha fa nọ vbe emwa. Wa gualọ, wa ru ma. Iye wa tọkpẹ la o. Emwi vbe mu mẹ rre, emwi wu ya. I wẹ gualọ rhunmwuda iye mwẹ, ọkpẹ ne iye mwẹ ke zọ mwẹ gbugbu ne I ya khu igho. Igho mwẹ mwẹ igho, igho ne ọ rre ẹ fo. Igho ne a zẹ kua ẹ fo. Egbe igho ne I gualọ, ẹ iye mwẹ vbe gualọ. Rhunmwuda iye mwẹ I gualọ egbe ẹfe rọ ni, ya zẹ kua ẹ vbe fo. Igho ne ọ bun vbe iga yi. Italẹ mwẹ, ẹ rre ma sọ arria. Ẹse wi, u ya kpọnmwẹ. Ke ne ọ wa rhie wẹ a dee na. Che wẹ se. Emwa na, ima wa ye igho ya ku, igho ma ya wan egbe. Igho ni irẹn gualọ. Emwi ya gualọ, e ya sọ, sokpan nọ. Ọ mẹ emwi ne ọ lele ẹre khian. Wa sẹtin a! Ha, ye vbọ nọ ni vbọ, imẹ ke a die ma, mẹ mu egbe mẹ kevbe ne igho ni rhirhi ru. Ne igho mwẹ iran ya bun vbe na ghi gia yi. Igho mwẹ yo nọ bun, a i ti ka vbe na, a i ti kekẹn. Erriọ nọ ye ya wa wẹ. Emikemwi igho ni rhirhi ya wa wẹ. Ya wo, ya wẹ, I mu egbe. Idogberọ. Wẹsi. Zegbe. Wẹsi. Deba tuẹ ọkpa nẹ vbe otu ima. Igho ma ya wan egbe. Wẹsi. Usẹ, ẹ i mẹ emwi ne ọ gualọ vbe ima yeye. Wẹsi. Igho! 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 Igho ọkpoya ne ọ rre egbe. Una hear bad bangolo market, stop it. Hey, wait. Oga, what do you mean for this? A ma ghi na, ọni wẹ ọnrẹn a? Ọse mwẹ nọ. Ugiamu. Ọ na guọghọ imọto wa na. You wan jam me? Hey, you wan jam me? Bros, Gaguna. Ugiamu. Ọse mwẹ nọ ghi gue. Gbagbara ri. Ugiamu. Mẹ nọ Ẹfe wẹ do, Ẹfe wẹ do nọ mẹ nọ. Wa kede. Igho mọ ni. Is it not Ẹfe wẹ do, or am I mistaken for somebody else? Mẹ nọ Ẹfe wẹ do nọ. Ẹfe wẹ do na yan? Mẹ nọ, mẹ wa nọ. Ẹfe wẹ do, is this you? Mẹ nọ nia. Ẹfe wẹ do. Ugiamu, mẹ nọ. Ẹfe wẹ do. Mẹ nọ. Ẹfe wẹ do. Ẹ, wẹ che wẹ na imọto ga wẹ. Ah. Usọkpa imọto mẹ na khin nia, Ugiamu. Ka, imọto ga wẹ. Ewu usọkpa imọto mẹ na khin na, mẹ khere sẹ uwẹ na. Wọn ni rhie azigho ọkpa fi gbe imọto na. Wa lẹ. Ugiamu, mẹ ye fi werriẹ, mu yan imọto. Vbe a rrie. Now get this thing. Mu yan nia, imọto mẹ nọ nia. Vbe a rrie. Ya tere ya wẹ pa mi vbe odaro as usual. Ale mwẹ rrọọ na, ọvbokhan mwẹ ni. Ne wa gbi na. Kọye. Ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ na khin. Emwa vbo yi? Ugiamu, ne ọ sunu na mẹ, a rre sẹ owa. Ya wẹ wẹ bu mẹ a deba, ke kpa ghe ne I rhie emwi eso ni. Mẹ rhie emwi eso ni. Rhie mẹ ghe emwi eso, emwi eso wa rhie na wa. Mẹ calm down, ọse mwẹ na, mẹ wa calm down. Dudu na. Wa na mu okhuo yo da sa mi to be the front seat. No, bros. Ugiamu, ẹ na wan yan. Ya wan yan. Ya wan yan. Di ọmọ ya jigho na. Ogun ọgbokhuo ni. Ẹ o, dọnọ ni ye vbe sẹ, mẹ wẹ gbe rriọ vbe. Tuẹ yan mwẹ o, tuẹ yan mwẹ. Ọ ni ye sẹ, ọ ma sẹ. Tuẹ vbe yan wẹ. Ọ ma sẹ. Ugiamu, gu mwẹ tuẹ yan, gu mwẹ tuẹ yan, Ugiamu. Ugiamu, ọ fo, gu mwẹ a die owa. Ghẹ, Ugiamu, gu mwẹ khama wẹ, ghẹ, ẹ i te mẹ kpe wẹ do, eni mwẹ re Jojo Money. Ẹfe wẹ do. Ẹ o, uwẹ Jojo Money. Ai vbe ya yu kpẹn. Uwẹ Jojo Money, wẹ gbe ta. Jojo Money. Ọ ye ni mwẹ. Jojo. Ẹ, Ugiamu. A miẹn egbe vbe owa. Ọ gha fo, mu Jojo Money, u miẹn a die owa werriegbe rrọọ. Ya sẹ owa. Ọ gha fo, u miẹn a die owa. Ugiamu, ọ fo, u miẹn a die owa werriegbe rrọọ, mu ghẹ, mu Jojo Money. Wẹ gbe ta. Jojo Money. Wẹ gbe ta. Jojo Money. Wẹ gbe ta. Jojo Money. Ẹ, u bẹghe avbe ọse wẹ ni wa rre ẹvbo na ya fẹfẹ, wẹ wa khian. Tama iran wẹ Jojo mọ ni rre, wẹ ne iran dee. Wẹ ne iran dee. Tama iran mẹ ọkpa wa rrie nene ugbo. Vbe wẹ do wa rhie asigho nẹ? Vbe wẹ do? Na, na rhie fo wẹ do ka nọ dada ka. I ma te ritualist ni hin. Ka tell me. Igho ni vbe ni ovbe na, ivbi ritual vbe ni money. That ritual no ritual, ya ya da yọn nẹ, we sweat away on me. Ẹ ba yan ẹre asigho na. Vbe wẹ do? Vbe wẹ do wa rhie asigho nẹ? Ẹ, vbe iyẹn ma kpagbe, I te mu egbe mu iyẹn, ọ sunu baba gu, iyẹn na ma vbe kpagbe o. Ẹfe wẹ do na nẹ. Ọna vbe tua wa la owa, uwa gu imọto la owa, uwa ọfisẹ. A do gu la owa. Ẹdo wa, a mu wa, a mu wa. Iye Logie. Mama! Iye Logie. Mama! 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 Iye Logie. Ewẹdọ. Iyere. Iyere. Ghẹmwẹ. Nene Fewẹdo. Iye ghẹmwẹ. Fewẹdo. Iye ire. Fewẹdo. Iye mẹ muso. Fewẹdo. Mama. Ye. Fewẹdo na. Iye ọna. So kpali imoto rẹ na. Imoto wẹ. Imoto wẹ. Mẹ ihe iye okẹ ka mudia, iye wẹ se gbe. Imoto wẹ. Imoto rẹ, a, iye. Imoto wẹ. Imoto wẹ. Iye vbo ye. Imoto wẹ. Ye. Imoto wẹ. Ye, eni mẹ gie Fewẹdo. Eni mẹ Jojo Money. Iye mẹ Jojo Money. Jojo Money. Jojo Money. Ena ya kha wẹ igho ne fo ẹ Jojo Money. Iye, iye, itu aro, itu aro, itu aro. Itu aro ugbo. Igbo na agba na dere ni. Iye, wẹ ko, wẹ ko. Itu aro ugbo. Osanudazi wẹ. Iye, wẹ wa mudia. Osanudazi wẹ. Omi mẹ ẹ fẹ mọ bọdọ na. Fewẹdo. Iye, iye. Ẹ fere nẹ. Iye. Ẹ Fewẹdo na. Igho ghe mi na ji gho. Igho ghe mi na ji gho. Igho. Ẹ Fewẹdo, ẹ fe. Ẹ Fewẹdo, eh. Ẹ Fewẹdo, ẹ fe. A ghi sẹ ye miẹn owa ni igho ye o, ẹ fe. Iye, iye, igho mẹ ghi fo mọ Jojo Money. Igho mẹ ghi fo Osanobua. Ye, gbegbe ta wẹ Jojo Money. Jojo Money. Gbegbe ta Jojo Money. Jojo Money. Iye, gbegbe ta Jojo Money. Iye, gbegbe ta wẹ Jojo Money. Gbegbe ta Jojo Money. Iye, igho rre nẹ. Ẹ o, gie emwa ni a ti tuan rre, igho rre nẹ. Iye, oja ne a jọ ma, iye, wẹ ne igho ye na na, wẹ ti lovbiẹ yan igho rre nẹ. Ẹ ghi fo, wẹ ti lovbiẹ yan igho rre nẹ, iye rre nẹ. Ẹ Fewẹdo, ẹ fe. Ẹ Fewẹdo, ire o. Ẹ Fewẹdo, ẹ fe. Gha ghi zẹdẹ miẹn owa ni igho ye o, ẹ fe. Ah, Udazi wẹ sẹ heru mwẹ. I khian te a rrie ore. I khian te a rrie ore. I mu egbe, egbe ma kpa mwẹ. Ẹ na tota vbe na si iko na ru mudia. I na wẹ vbe a ghi ru na, na wa ru mudia na, ni na mu egbe ma yo na. Iye, efe ghọghọ nọ. Efe ghọghọ nọ, efe ghọghọ nọ. Efe ghọghọ nọ. Iye Logie. Efe ghọghọ nọ, efe ghọghọ nọ. Efe ghọghọ nọ. Pressure. Pressure. Ọmọ bokhian. Bokhian, bokhian, bokhian. Oh, ghọghọ nẹ, sa wẹ se. Ah, eni na kpọ he mwẹ ma de yọ, baba. Eni na kpọ he mwẹ ma de yọ. Eni na kpọ he mwẹ ma de yọ. Fewẹdo. Osa wẹ se. Wẹ ne a do ya tito han gun mwẹ, a ghi rre evba yi, wa do ya tito han gun mwẹ. Na fi emwi ne ọ rre putu avbe isẹ. Iye, ẹ rẹ ẹgo na, wa si a. Iye, sẹ to ha ku moto do vbe wa. Iye, gia la wa. Ha ku moto do. ya vbe rhie ẹre. Ikpọnmwẹ Osanobua, ikpọnmwẹ Osanobua, u ye Ẹdo, u na ya khu igho. Ah! Ẹko mẹ ya wa vbe igho. Ye, ẹ ghi tue ayọn ye ọhun. Ẹ o. Ẹ, ma, e ya ma nẹ. Sa wẹ sẹ mẹ, mẹ bẹghe vbe gbe uwẹ, aro vbe imoto wẹ park yi ba nọ sẹ. Ẹ, ke mianmian. Imoto ni, ọna. Usun ni mẹ rẹn na. Ẹ, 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 wẹ imoto na tie Lexus 350. Ọ da ladian na. Wa so wa. Umo ẹ. Hey! Iye sẹtin yọn ghẹ, iye. Ogi mẹ vbe do. Ya so mẹ vbe do. Yan mu wẹ so mẹ vbe do. Ẹ? Ima na wẹ ne uwẹ la wa, wẹ la wa. Hey! Iye. Vbene uwẹ ọdiọn wẹ, uwa ẹre, ikọba mẹ ghẹ vbene ọ gba sẹ, ẹ, wẹ ya miẹn ọghe nẹ, ọ gba sẹ ọghe ọdiọn wẹ. Then he dey sef, imoto, ya kan, you carry the copper, the, I ti, you will. Ẹ ma ta. Yeah. Hey. Igho ghe mi na ji igho. Iye nẹ, iye wẹ ni a wu na nia, ya iwe ba na wa na ni, wa na ni na, wa ni baba wu si a mẹ na. Eyi mi a te ọba rre, emwi ne ọ do mu uwa ghe. Eyi wa lọ ya. Wa ya ghe, wa ghe baba, wa ghe. Baba do mu uwa wẹ, eyi mu uwa tie ẹre uwi te, ne ọ do mu, ne ọ do mu. Abi nu bọlọ bẹ? Ọna na, iran ru fọ na fa, iye, ke mianmian, mu ẹghẹ, ọkpa ni a te. Iye, bẹghe oghogho na, Musa tie. Star Cup. Ọvbokhan. Ẹ. Ọvbokhan guan na na, ya mẹ ya vbe. Ẹ, Mose, oji ana. Ọvbokhan. Ọvbokhan ikpọnmwẹ Osa. Sa wẹ sẹ. Eni dia wẹ mo ya ya wo. Sa wẹ sẹ. Owo ẹ tama mwẹ vbene uwa khin iyẹn. Ẹ. Iye nọ gie nọ. Ya ye nọ ma nọ. Ah, ah, nọ ma nọ nẹ. Ẹko ka bọ vba sẹ vbe ọyẹnmwẹ vbe iba bẹghe wẹ. Iye wẹ nu miẹn na, iye ẹbọ wan. Bẹghe e. I no dey use am play o. Bẹghe e. I no joke with am. Bẹghe e. Eni vbe yọ tẹmwẹ na ya bu. Bẹghe e. Italy rọ. Bẹghe e. Turu wan vbe dẹrẹ ọ ma rẹn. Wa mu expect, wa tue ye ọmwa vbe ẹdẹrriọ ya. Ẹ ti wẹ ne u khian khin igho, ya khin igho ka ma wẹ. Ne igho ma rre nẹ yan. Oko yan rrie nọ. Brother, ẹgẹ ni ti gba sọ wẹ, go yin ijele kute. Gunu ẹ wo ni kpobi. Ye iye yan nọ mẹ, wẹ tẹ wa sa mẹ, ijele kute ne brother. Èmi ò gbọ́ ọlọ́kọ̀ mi gan-an yẹ gan. Ọlọ́kọ̀ náà yẹ. Dia mu dia tunu. Brother, wa nene, ẹgẹ ni ti gba sọ wẹ gbe. Ọnise. Mata. Mata, ye na ye. Ẹ o, de na miẹn wẹ, de na miẹn wẹ, ọ mwẹ egbe nọkpa. Unu miẹn ne ọvbokhan nọ, levba sẹ evba ye, ọ ne ọ kpọlọ sẹ mwẹ egbe, ẹ i re ọdiọn ya rrie okhuo. And ye, digho, digho erha ọkpa ne ẹ lele mwẹ. Mata ni kiri, mata nọ, igho nọ nọ lo, Ọnise. Igho nọ nọ lele, talẹ mwẹ rọ. Brother, no, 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 tie mo mwẹ. Wẹ iguan, wẹ nọ sunu nana. Nana miẹn na wẹ, a wẹ bẹghe ni unu wẹ ta nana. Wẹ vbe ẹdẹ na wẹ ya dee, ya dee iPhone guẹ, egbe ọmwẹ na. Ya dee guẹ, sokpan vbene ọ ye na nian, iPhone ni na. Ọnise la ọ, ọ tuẹn nọ, ọ vbe a bu ẹ wa. Egbe miẹn. Yere ghe ọtuẹn nọ, ọse wẹ ne ọtuẹn nọ. Ẹsẹ yọ, ọtẹn mwẹ te nọ, mẹ nọ, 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 wẹ. Vbe gu mwẹ khama wẹ, I ke kpa rrie Ẹdo, wa lele mwẹ a rrie Ẹdo. Ọnii nọkpa vbe mudia, wa lele mwẹ a rrie Ẹdo. Vbe I school ne unu yo ni, wa sẹ do ya gbe na, gbe go te WAEC. U gha gbe WAEC nene yan, u gbe JAMB. Ẹ wa wa pass JAMB ni. Wẹ ko ne a na ye do, wẹ ko ne a na ye school. Ke do kpa wa ye school in Canada. Hey! Wẹ, I miẹn invest yan wẹ na, mẹ investment wẹ khin na. Ya, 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 make it go well. Wẹ nọ sunu na, ẹkpo ni ma mo do ni, ye, wa miẹn iPhone. iPhone! Ya, eva ru wẹ, ne ekhu ne ọ rrọọ, ọghọ sẹ mwẹ ni ghẹ, ugiamu, ugiamu idẹ na. Nọkpa ne ọ rrọọ wẹ. Bẹghe, ẹyi ọghe ne ma ta, Canada yọ na je school. Ọ, iwa wa ti gue gan, ọ ma oyibo. Ọ ma oyo ni, wẹ ka ẹghi yẹn nọ si. Ọ ma oyo. Ye, eba na vbe nọ tama wẹ na, iwẹ. Igho rrọọ nẹ. Idẹghẹ e. Na, vbene imẹ ye na nia, wẹ ni na tie mwẹ. Idẹghẹ, Ẹfe wẹ do wa. Oye, a ghi tie mwẹ Ẹfe wẹ do, eni mwẹ Jojo Money. Jojo Money. Ẹ, oye, ta wẹ Jojo Money. Jojo Money. Jojo Money. Jojo Money. Money 19. Hey! Ani Ẹfe wẹ do na mọ na. Ẹ, iye Jojo Money. Jojo Money. Ah, ah. Ya ke sa ya fian mẹ. Jojo Money. Jojo Money. Iye wa wo, iye ai kwa ma wẹ. Ẹ, wa su wẹ. Wọdiọn wi. Wọdiọn wi. Ọmọdiọn wi wẹ utọ ne ọ rre ọkpẹn kini. Ne ọ wa yi ta ẹgbẹ ni. Ni gẹdẹgbẹ ne wa kpọlọ sẹ na. Ya dọ ẹ. Wa dọ. Iye ya dọ otọ ni. Ẹ, ekene imẹ na zẹ igho vbe ẹvbo na, Osan. Wa gẹ sẹ ba. Yọ, ọse wẹ ni. Imẹ na zẹ igho, wa gẹ sẹ ba na. Sa ki igho ni mẹ ka. Sa, iyo, bẹghe phone na, phone na ni lo na. Ọ na tie iPhone 11 Pro Max. Ya ka charge, the battery ọghẹ na na weak ba na. Ya ka charge, ẹvbo ebo ka na charge. Hey, ije. Ẹvbo ebo rhie ya charge ẹvbo ebo. Ẹyin, a, te yan vbe phone na ba na ghẹ, ọ wa dọ yọ ban, ẹvbo ebo rhie direct. Ya charge ẹvbo ebo mẹ. Eva, eva, ọmọ. Iye ta lẹ rọ, wẹ nu wẹ do adẹ wẹ ti o wẹ na wẹ do. Inu lẹ ni o wa la dia ni bu ẹ ni ya da ma. Iye ọmọ kan wẹ wo tie ẹgbọn mẹ. Mose! Ẹ Mose wa tie ẹ. Mose! Iye tie, tie, tie. Mose, ọdẹ fọ tie wa o la re. Ìfẹ́ mi sẹ́kẹ̀ yẹ ti wọ́n wa. Ta lẹ mẹ rọ ye kọ ye. Baba. Ẹfe wẹ do. Baba. Owó náà kí náà. Baba, mi nọ, ẹ ti Osanobua. Ẹfe wẹ do. Baba, mi nọ. Ẹ da kpia. Baba, ere. For sure. You are not a finest person. Eba isẹ. Ọ̀gá òkè. Eba wẹ vbe mose. Ah, eba. Esi ba wẹ na yoro. Eba nọ wa odo. Ẹ mọ tẹ bọ bọ wo. Ko lo wo eba yan ni. Eba, ọni wẹ. Eba, súnmọ́ tí mo. Usue, súnmọ́ tí mo di. Ẹni kina. Ẹ wo wa ya yo pa kẹ wẹ kẹ. Baba, moto ni, usun moto ni mẹ vbe nọ, nọ i kherhe sẹ vbe uwẹ ye ni. Uwẹ, nọ kherhe sẹ na. Usun moto wẹ vbe do ye kina. Ọ na ri mẹ wẹ, ọbọnyọ bun bun, ọru, ọru, ọwa. Yes, of course. Oh, good. That means you don make am. Ah, Baba, oh, oh, that make am, eh? You making it, eh? Our understatement now. SS cash. Oh, cool, SS cash. Yes, now. Wa zẹ gbogbo wa mu egbe. Igho aro ya, amu, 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 gbogbo ni ne egbe. Wẹ ghẹ. Oku wẹ fe wẹ do. Baba, wẹ ghẹ ina kpe akpa rẹ do, ba ma na rẹn. Ọ ma ka bọ te easy ni, because ya wa se do. Eni wa se do, wẹ de ro, ina wa de ko ni, are. Iran fi mwẹ na, ọ gha ye. Jesus! Baba, ọ fo nẹ na, ọ fo nẹ na. Ọ da ni, ya bu ye ko ba, o ba te a fi otọ yin, o, I don't know the shooter. Baba, you no see anything. Awo ba u de a. Ba, Osanobua. Ira, ira, yo no ma. Iya ma ni. Ba, eni rẹ ghi ẹ fi wẹ du. That you were. Ni mo Jojo Money. Oh! Jojo Money. Jojo, egbe ta wẹ Jojo Money. Oh, Jojo Money. Ẹ wẹ Jojo Money. Oh, Jojo Money. Ni no na ni. Hey, yeah, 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 yeah. Baba, eni, wẹ khama, oh, eni ye, Jojo Money, eni ye ni ya. Jojo Money. Jojo Money. You know, wa tọ. Aye, a ma wẹ na. Aye, a ma wẹ na, papa. Oni aye Jojo Money. Ah, ah. Baba, emwi kherhe na hẹn yan. Jojo Money, Jojo Money a ti mẹ. Ẹ, ipa, wẹ kun na ya wẹ pan. Ẹ, wa dọ na ji ya wẹ pan. Ẹ wo. Ẹ ya. Ẹ wẹ do. Baba, wẹ yọ ni ya wẹ pan. Ẹ wẹ do. Ah, iye siga. Baba, emwi kherhe na hẹn yan. Ẹ wẹ do. Ẹ, baba, ọ ma ye vbe fo vberriọ, baba. Ẹ wẹ do. Wẹ, ọ ghe pan mi, ẹ, ni. Wẹ pan mi, ẹ, ni. Imẹ hẹ wo na. Baba, wa hẹn rhie nene igho. Wẹ yọ ne ya ya wẹ pan mi. Eh. Ọ ghe na ya levba ota na. Wẹ yọ nọ na ya levba ota na. Okore o! Jojo Money. Okore. Wẹ Jojo Money, baba, nene. Wẹ yọ na, wẹ na yọ na levba ota na. Mẹ rre nẹ. Oh, prakata. Mẹ rre nẹ nia. Oh, prakata. Erriọ nọ. Oh, prakata. Erriọ nọ. Igho. Igho. Baba, igho ma gbe. Eh, awo, bọ, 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 bọ. Oyin mi, eh, baba, igho na mọ nia. Baba. Oyin mi, ọmọ nọ biẹ nọ, ibọ, ibọ mu ni wẹ ni ha o. Osanobua, Jesus. Baba, igho na, zuẹ fo vbe na. Ọ wa fo, tie mwẹ, wẹ Jojo Money, igho ghi rrọọ. Wọ́n náà máa tó. Igho rrọọ, baba. Ẹnẹ, baba, imẹ ke ba rrie ẹguae. Yo ni de ọmọ moto kpa na tie Venza. Ọmwa nọ ka rre ẹvbo na nọ nẹ. Iye. Ah. Uwa dia dọdọ, uwa dia dọe. Sẹ baba. Uwa dia dọe. Sẹ baba. Ọgọ ọdọkpa ne iran gu si vbe ẹvbo na. Iran gu si vbe ẹvbo. Iran gu si vbe ẹvbo na. Wa fi ọkọ kẹrẹ vbe ide, wa fi ọkọ kẹrẹ. Bẹghe ya khian dọe. Ẹ o, nene otọ nọ. Ẹ o, otọ ni nẹ, ne ọ jọ wẹ mu ne uwa. Na mu ni mẹ nọ sẹ obọ wẹ ya rhie gu si yẹn. Uni wẹ ya wẹ ne iran lu ẹ rhie ne iran ya sẹ. Ẹ wẹ ya wẹ 200,000. Mẹ i mẹ ye. 200,000. 200,000. Wa de na te ye nene igho. Baba, no, ya khian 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 nene otọ, no, ya ya. Otọ ni ya, o je mo, 10 million ọ gba e. Ọ sunu na ni, otọ ni, ya khian. Ma, enu ya igho ni ya, ya ni 20 million ni wẹ ni ya wẹ. Oh! Ba mẹ nọ ya rhie nene ya wẹ. Iya, baba wẹ ko, kí ni igho kere ni kí ni? Ọ ya wa ko. Iya. Ebe kọ mi da rere. Fi wẹ do. Something came my mind. Wẹ ya kpare vbe ebo, ma sẹ wa ye, ma sẹ kpokpa. Wa mẹ kẹ ya ye. Ẹ ya kpare Ẹdo. Ẹ ya kpare Ẹdo, ẹ o ma, ẹ. Baba, wẹ nọ ni wẹ. Wa fẹ kpokpa. Ti Osanobua ye. What's up, man? Ti Osanobua ye. Baba, sẹ to ma dey easy dey. Sokpan, wẹ ni a te all those bet, all those bet Naija. Okay, avbe winna target, avbe bẹbẹ winna target, ẹni. Evba ni mẹ na gbe 300 million. Owó da, ẹ kẹ vbe nọ nia, wa tọ. Baba, ọnọ na fu, baba, wẹ wa khian, wẹ wa zẹ kua, zẹ kua. Baba, zẹ, baba, wẹ ya zẹ kua. Baba, igho rrọọ, baba, zẹ kua. Baba, nana ma. Ọmọ vbiẹ, ọmọ hiọnrẹn. Ọmọ vbiẹ, ọmọ hiọnrẹn, ovbi ẹre na wẹ ni wa ni kaba. Ọmọ hiọnrẹn. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, kpe ba ye ghe ba. Ikpa ba ye ghe ba. Hey! Ikpa ba ye ghe ba. So what me I heard is true. Emwi ne imẹ wa ma ta nọ. Wẹ sẹ ma sẹ. Sẹ wẹ do. Jojo. Iye o. Ẹ ma ta nọ a. Iye mwẹ. Azana vbe sẹ ma. Iye mwẹ. Wẹ vbe sẹ ma ni Azana. Jọri sẹ de. Iye mwẹ o. Ẹ fẹ wẹ do a tuan vbo. Dede wẹ a pikin. Dede wẹ a pikin. Una ya ẹru ẹ. Iye mwẹ o. Akpa ju wẹ wa tọlẹ, una mi ara wa ju wẹ sẹ. Iye mwẹ o. Ya ẹru ẹ. Iran ma tama wẹ. Iran ma tama wẹ wi gọ. Ye ọnọ ni sẹ. Wa ko vbe bu ẹ. Ye ọnọ ni sẹ. Vbene ọ ya bu ẹ lọghọ, ina dia, ina dia. Ẹ fẹ wẹ do ọtuẹn vbo. Ọtuẹn vbo, ẹ fẹ wẹ do. Wa ko vbe bu ẹ. Wa ko vbe bu ẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Eni ẹre wa mu rrie owa na. Okhuo ni mẹ te mẹ a rrie owa sẹ vba mẹ. Okhuo ni mẹ wu mẹ a rrie owa. Ẹ fẹ wẹ do. Jojo Money. You are not a suspect. You are a suspect. Oh. Ugiamu. Emi ọ gbe. Why you make me cry? You dey mad. I say you are a suspect. Oh, ọtẹn mwẹ wu. Ne ọ ya do khama ẹn wẹ sorry. What the Don't get me wrong. Ugbe o, àwọn náà wọ irú sùn wọn, ó ní bá mi yọ ẹ. Èmi ò gbọ́ ẹ. Ọ wẹ, usa na ugbe o. Wa wa gbera ba. Ọtẹn mwẹ wu, ne a do khama wẹ sorry. What do I give? Usu wọn. Usa na. You tell me never get money, your sister there. Mi rẹ kúkú à. E girlfriend mi ma wu. Ya gbé payọ àbọ̀ gbẹ o. Uwe me wẹ ne girlfriend mi na do wu. Ah, ye me gbẹ na ta. Wẹ wẹ mẹ mẹ nọ ni, a wẹ ma ka ọ ya. Wẹ wẹ mẹ ma wu. Ye la wẹ. Wa wu wẹ kun. I gha ho nuẹn. I gha ho nuẹn. Wẹ. U ya je rẹ ẹdẹ ne I ya biẹ. Ya dẹgbe, I will come back for you. Ebo ẹ nana wa ya zẹ sẹ. Ebo na wa. Ayi mi nọ. Wẹ ba, mama la wo wẹ, wẹ a gua la bela sunu ya mu. Ọmọ yẹn ru owa. Oyi ru owa. Awo wo wẹ a. Wẹ ba yi la wo wẹ ba, wẹ sẹ ke ya to. Ṣé kẹnu ṣe ria ni ria ni eke? La wo wa wẹ dide, wẹ gẹ la owa. Wẹ zẹgẹ ya mu abula si na mu la. Wẹ gbọ ya. Iye! Wẹ, Imose, u ya ye ru owa, ẹghẹ khian nian, wẹ la rre ne uwẹ gia kpa. Ẹ o, ọ wẹ ne giri mẹ viẹ vbe owa. Wẹ si yi mẹ ẹ na, ne uwẹ gia kpa. Ẹ na khu emwi. Ẹ o, vbe na khu emwi, ya ru owa na. Ẹ o, a do miẹn wẹ ọ viẹ, ọ ke ma na ya viẹ ẹse, ya khuẹ. Ikun ma ye dee. Ẹ ghi dee, ọ te ka obọ dan mwẹ, ọ ba nọ mwẹ. Ẹ o, a ma vbe ukun, ọ vba ru mẹ o. Ọ gbogbo unu na hin. Eh? Ẹni ẹ ma wa re shock mẹ vbe uwẹ. Ọnọ ni ẹ go tie electric shock, ọ shock mẹ. Ọ mẹ wa viẹ, ẹ vbe yọ rre. Ẹ o, a rẹn ne ọ khian sunu gha khuẹ na. Ọ khian wa ji ẹban ne ọ khian wa rhie ivbi yọ rre. Ọ da ga mẹ rre. Eno do a ti mẹ vbe uwẹ wẹ, ẹghẹ ne igho ma na rre. Emwi na ma sunu nian. Osa i wa vbe ye igho wẹ rre nẹ nian. Mẹ na te tie ẹfe wẹ, do a tie mẹ Jojo Money. A na wa fian wa dio yi. Ai ye kẹ ne iwinna la rre. Ẹ, ma te, ọ yan sẹ, ya rre ye mẹ ye ẹvbo na rre. Ẹvbo na, ẹvbo na. Iran ma, iran kọdọ ya sọ mẹ egbe, ya rhie ye mẹ kpa. Egbe wẹ mẹ. Igho mwẹ, ọ ghi ye mẹ ne ọ rrọọ, wẹ wa sia ẹre. Uzọla ọkpa, gberra uzọla ọkpa na na, ọ kẹrẹ ya kpa. Kevbe rẹ ne a dẹ ma ke rre dian. Ọ ma je do, e business mẹ ya vbe fe na, ọ ma rhọkpa ya rrọọ ne ọ gba vbe business mẹ. Ọni ẹmwẹ business ata na. You understand? You understand? Ọmwa ọ a gha na. Ẹ ti ma understand inu ta. You understand? Wẹ ghẹ ovbi Igbo ni rhie business mẹ nọkpa ne ọ rre Ring Road vbe odọ. Ovbi Igbo ni ne ọ rre this electrical shop mwẹ, I ma trust the guy ne wẹ. Mẹ mẹ ne guy ni ya wẹ emwi hẹ. U ma trust ẹ, u na rhie ẹdẹ. Ọni ọ si ẹ, kevbe te mẹ ne ọ rre rhie ru, iyo na ọ vbe iran sẹ. All the transaction ne ọ sunu kẹdẹ ra na na, e network rrọọ sẹ, a ma vbe tie a bẹghe. Ọ vbe na rhie do a wẹ egbe rre, ya khian. Ọ vbe da mwẹ. Ọ vbe ẹ te da mwẹ, ọ te da mwẹ egbe. Ọtẹn mwẹ ni ọkpa, ọtẹn mwẹ ni ọkpa, ni ọkpa wa mwẹ wa gun mwẹ vbe emwi, sokpan ne ọ ma gun mwẹ ya sota, wa fian wa. Madam. Uyi egbe ne ọ mu rrie. Ya kpa, ebe, ya kpa. Isan moto, ọ gue. Ya kpa, ya kpa, ya kpa, ya kpa. Iye, ivie o. Ya kpa. Wẹ ya kpa, ya yu. Igho, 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 igho ọkpoya ne ọ rre egbe. Osan. Iyigho. Nene I gbe unu ẹsẹ, I na wu ugha ni, ne u gie gie ọmwa rhọkpa rhọkpa la o. Katekate, ọvbokhan wẹ. U na fi egbe ua, u na gie ọvbokhan wẹ la ugha ni. Ọvbokhan wẹ nian, emẹmẹ, a khian ya rẹn ọnrẹn. San. Iyigho. Rhunmwuda ọmọ ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ u khin, u ma he fi dọndẹ. Sokpan ọkpa nọ, wa ho ne I ya bọ wẹ. Iyuẹ, u ya mu ẹre. Wa i te gbe iyua, ya ya bọ wẹ. Vbene u ma na gbe iyua, wa ya tae. Igho atọkpe, igho, lahọ, nọ. Ẹfe, dọe, ẹ i yo vbe iyuẹ, ẹ i gu wẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ẹ i gu wẹ gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ya khu ẹghẹ ẹre, ya fi imọto khian ẹghẹ ẹre, ya rrie evbare ẹghẹ ẹre. Khẹn khama mẹ, ọ wẹ ne I ya ye unu mwẹ te emwi iye ya ru vbe ọre, I ke gbe ọkhọ mwẹ. Ovbi iyuẹ, ọ kherhe egbe, ọvbokhan. Ọ kherhe egbe vbe ovbi iyuẹ ni, Ẹfe, a wẹ emwi sẹ mwẹ ẹbọ. Iyuẹ, ya mu ẹko nẹ. Mu ẹko ne iyuẹ, u gie aranmwa ne ọ biẹ. Iyuẹ gha biẹ nẹ, ọmọ ni ne ọ biẹ ni, isagiẹn ọnrẹn, a khian ya khu ovbi iyuẹ, u dẹlegbe miẹn ọẹn yeye. Igho atọkpe, ẹ o, igho atọkpe. Igho la wowo. Gie ya sọnnọ ni yẹ, ne I miẹn lo ye ẹki ye. Uwẹ nẹ mọta. Igho la wowo, de ọ vbe rrọọ ne iran la o. Iye te lo ye ẹki ye mwẹ, ne ọ yin egbe biẹ mwẹ. Igho la wowo la o. Ẹfe, emwi ne iran tama wẹ, I tae nẹ, wẹ ọrọre vbene uwa khian vbe agbọn wẹ. Igho, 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 igho ọkpoya ne ọ rre egbe. Ẹo, I ma dey understand it. I dey mama fe, I ma dey understand it. Ma understand it at all. Wo say na, na ti we. Ma understand it. La wo ya ni, igho ni, de we ya ẹn. Ah, gbe na ya wo me na. Ah, what rubbish. Ni wo fi logie. Okay, ta, o we ni me ya lo ye ki ye me. Me. Efe wẹ do jojo money ni a lo ye ki ye me. Ya ya sun we. That is the point. Ya ya sun we. Ibo ya khian khama wẹ, ẹre ọtẹn mwẹ, okpokpo mwẹ, ẹo, that way, wa khama mẹ wẹ ọtẹn mwẹ mẹ a gbe ya wẹ nene o. Ghi mẹ bu uwa, wa khama mẹ wẹ mẹ a gbọ mwa. Te wa khama mẹ, ya ye obọ yọ. My brother, irọji, irọji. Urhobọ ne urhobọ yọ. No need to regret. You get? U bu mwẹ a do khama wẹ gualọ iyobọ, gualọ igho. I na ma wo de kun ya mi igho. Then now you ta wẹ, irọ na, irọ na hia. My brother, ọgọ tuẹn ni, na gbe ni, my brother. Irọ nọ, a khama wa ke, a khama wa ghe na lo, ghe na lo. You get? Abi vu gbe igho ma ria. Bi igho ro ọtẹn ma danmwẹ wa. So, irọji, my brother, you understand? Then, ọ ghi ju ẹre ne ọ wura lo eke ni, my brother. That's your task. You understand? Task. Yes, the task. That's what, my brother. Okay, mẹ nọ tọkpa. Mẹ nọ tọkpa. Mẹ wẹ ke khian for years now. Wẹ miẹn ọnii okhuo dẹ. Ẹhẹn. Gele igho takpa. Ẹ o. Mẹ miẹn okhuo ọkpa dẹ. I te wẹ ya vbe nọ wẹ. Rhunmwuda, ẹ okhuo ne u mu vbe na, ẹ o mu de vbe akhuẹ. Ẹ o ne u mu vbe akhuẹ, wa mu vbe akhuẹ. Ta di khuo, ta di khuo. O si lo khian. Wọ sunu. And vbene mẹ so wa wẹ sẹ, mẹ miẹn okhuo wa vbe dẹ. Okhuo stay wa mẹ na. Wọ sunu. Okay. Miẹn life na. Odẹ na mi wẹ kpọnọ, my brother, no easy rọ. You get? Any okhuo ne rhirhi lele ke, almost wu. Eh? Say we, where? Yes, that's it. Ẹ o, uwẹ rẹ ni khama mẹ wẹ okhuo ne uwẹ rhirhi lovbiẹ ke, ọ wa wu. Hey! Ah, ọ sẹ wa wu. Ọ sẹ ne a kue ne okhuo stay wa. Emwa ne uwẹ gbele, ọ bun rriọ. Ọkpa. Ẹ o, ọghọ nọ ni ẹ, iye wa fi, ọ fi ekhue werriẹ. Ye o, ya ya suẹn. Ye o, ya ya lo vbe ki yi mẹ nian. Wa wẹ ne imẹ ya wẹ, vbe gu mẹ guan. Brother, that's a very easy task. E no easy no. Back in Dayo. Ẹjọ si efi ye. Ijo wu na gualọ igho. So this is part of the work. Still on. So part of the thing, brother. So you have to do it. Yeah, it's in. Okay, it's two options. Whether uwẹ, wa rre agbọn, or u wu. Wa wu ba jo khan ye rere igho. You get? So whether uwẹ rre agbọn or u wu, that's just it, my brother. That's it. Ah, senior, wẹ yọ mẹ go wan yọ. Iwinna yọ mẹ je na, do a wan yọ gha yọ mẹ, ba nu, iwinna yọ mẹ je na. Wan yọ mẹ, nu wan yọ. Ikpẹdẹ eha ọghe iye na, u ya wẹ ne a die ẹdọ. I gha rre owa mwẹ ne iran gu owa. Kẹdẹ rọ gha dee, u ma tama rẹn ne ọ sunu, u ma tama rẹn evba ọ zẹ ne u na tie mwẹ. Ah, gu mwẹ guan, vbe ọ sunu, ọ zẹ u na tie mwẹ a die ẹdọ. Osisi ni, mu ẹghẹ odọ, mu ẹghẹ odọ, si mu mwẹ, mu ẹghẹ odọ, mu ẹghẹ odọ ni. Iye, vbe wo, I ma ni sẹ mwẹ tangbe ẹgue, ẹ i tọ rrọọ mwẹ nọ, sokpan osi mwẹ fi ye mwẹ, osi mwẹ fi ye. Wẹ khama mwẹ wẹ u gualọ igho, igho gualọ. Mẹ mwẹ igho ni, ukpo ni la ra miẹn igho ni, osi mwẹ fi ye na. Iye. Ne u rhie ne u rhan wẹ ọ. Fẹwẹdo. Iye. Fẹwẹdo. I ma ni wẹ egbe ta. I gha rẹn ọpẹn, ọ gha mwẹ vbe owa, ọ rrie owa. I gha rẹn emwi rre, I gha rẹn ọpẹn. Ọ wẹ ni. Iye. Fẹwẹdo. Ya wo, ya wo enu kha, sokpan u jere wẹ. A wẹ do. Keke vbe a wo otọ. Ẹ nọ. Vbe ọmọ a gu ye lovbiẹ. Fẹwẹdo ẹ o. Ẹ ma. Lahọ vbe lahọ. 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 Ẹ do. Iye, vbe ọ sẹ ne igho na rre? I ma ni vbe egbe yẹn rhọkpa. Sikẹdiọn. Iye, I ma ni wẹ egbe ta. Iye, ya wẹ egbe ta. I na rẹn emwi rhọkpa, ọvbokhan mwẹ ọ rre owa ne Sikẹdiọn. Iye, wo nu Sikẹdiọn. Sikẹdiọn, a dee. A dee, wẹ egbe a dee. Wẹ egbe a dee. Iye, wẹ nu a dee, wẹ si mwẹ fi ne ye na, igho gualọ. Wẹ si ẹre mwẹ, wẹ egbe a dee. A dee. A guan wa wẹ egbe guan, iye lovbiẹ. Iye lovbiẹ wa. Amẹ ni gho. Mosua, ẹtin wẹ kevbe ẹtin Osanobua ne ọ vbe ya wẹ vbe rẹn egbe mwẹ. Wẹsi, wẹsi, wẹsi. Osanobua, emwi hia ye a, uwẹ i mu si, ne ọ vbe odọ ya ye. Ọtẹn mwẹ, ọ ghi na ma ta wẹ ghi orhu mẹ, ọtẹn mwẹ, ọ khin. Thank me, my brother. Thank Vbe mẹ wẹ ya tuorre vbe airport. Ma miẹn wan ni a so ni wẹ, dẹdẹ rush na dẹdẹ. Ọ ghe ma ni ọ ma rush ni. Vbe mẹ wẹ ya tuorre vbe plane. Amẹ na wẹ wẹ, you know, amẹ khara ya gu mwẹ, obọ eva nọ, a gha si mẹ. Iran must to rush wẹ na because iran rẹn wẹ ijojo money ọ gie wẹ rre. Iran must to rush wẹ na. Ah, ijojo money na, mẹ gie wẹ wẹ bo, wẹ gie wan wẹ, iran da wẹ yi wẹ, ẹwinna ni, iran zuọ mẹ. Jojo money. Jojo gha show vbe logo imẹ. Jojo money, ọni money wey no dey finish, igho nẹ fo nọ. Ẹzẹ ẹka. Ah, ẹka. Dalẹ mwẹ rrọọ, vbene u wa rre na na, wa kpọnmwẹ Osanobua wẹ u ya rre, ma wẹ mose, mose wa fo. Rhunmwuda wa na, ebo na wa create ẹvbo ebo ni nuẹ, rhunmwuda wa na create ẹre. Ọmwa ne ọ ma rẹn alpha, ọ gha ta wẹ ẹvbo rre evba, ẹvbo ebo ma gbe, egbe ọkhọnmwẹ ni, u vbe rẹn wẹ up NEPA, iran vbe rhie ugba o, u vbe rẹn. Ẹ na, erriọ je na. Ọtẹn mwẹ vbo. Ọtẹn. I gia rre supermarket, ọ de vbe supermarket. Ọ de vbe wẹ agbọn na igho aro, a wa zọ ẹ. I ma na te vbe wẹ emwi, I rhie ọtẹn ye owa zẹ evba mwẹ, I sẹtin vbe wẹ emwi ne uwa. Igho mwẹ, igho ẹgbe uwa nọ nian. A wa rhe zọ ẹ, a zọ ẹ kua, igho rrọọ, igho rrọọ. Money spender. Talẹ mwẹ rrọọ, iyẹn do si mwẹ tagbe. Ẹyẹn rhie nuẹn, ọ wa vuọn ba na. Do ya wa da ni bi wẹ wa da. Wẹ ka wẹ ko, wẹ ka wa da. Wẹ zẹgẹ rhie, wẹ wa mudia, wẹ rhie ayọn nuẹn. Mẹ, ọnọ na ma abi. Ọ wẹ na yọ na mi. Evalẹta nọ, ẹ nọ mi. Wẹ ava. Ọ̀rọ̀ ayọ̀ ọgbọ̀n wẹ gberi ọvbehe nọ stew fua. Egbe rriọ na na bia ye. 9.5. 95 na, ni na zẹgẹ yọ na ya. Ọ ye 9 million, wẹ 9.5 million. Wẹ nọ sunu na, ọra yẹn. Ọ ye tu wẹ wa vbe rhunmwuda nẹ o, a wa yan na sha, 'cause a wa yan ni ma wọn ẹvbo ebo na, wẹ ọ da ẹre sha. Wẹ ghẹ ayọn ni elu na ye Nigeria wọn na. Ọra yẹn nọ sunu na, ẹ na gbẹzẹgẹ ni oduku mẹ ni. Ọ wa ma. Ọra yẹn ni wo. Wa tọ. Wa gbe oko ni, I na khuan eni, mẹ i miẹn imosi wa owa na. Ye na rhie evbare, ye ya, ofigbọn ne nọ, ofigbọn ne ọ dẹ. Ya wa ya guan na, ya a wi sẹ. I na khuan eni, ẹ o, igho te si ẹmwẹ mwẹ, a rhie mwẹ igho, ọ ni rhie ma wan wa a mwẹ mwẹ a. Ye, uko ni mwẹ na khin na nia, uko ni ọ yi mẹ, ẹ na khin. Ẹ o, Imose. Ọlẹghẹ rọrọ wo wa, orhiọn kan mwẹ, mẹ orhiọn kan mwẹ ba, orhiọn kan mwẹ, orhiọn kan mwẹ, ya bu wẹ wu. Na. Basket na vbe viẹ. O, Imose a do tobọ ẹre do khian, ọ tobọ ẹre do khian vbe na. Ẹ, ina na na wa vbe ya gege ya. Hai, okhuo na. Mẹ mi gbe. Iye. La, la, la. Wẹ ne wẹ sẹ, u nọ ya vbe ya rhie zigho. Wa ma vbe rhie ọsẹ. Uwa rhie uwa agbọn ya, a miẹn ivbi agbọn, uwa ya vbe ya rhie zigho. Uwa ya vbe ya rhie zigho. Vbe rriọ, vbe rriọ. U ya sẹ na sẹ nẹ, ẹ je vbe ya vbe ya rhie zigho. Vbe rriọ, vbe rriọ. Ẹyọ ọtẹn mwẹ ghẹ ituan, ma ghi gbe ọkhọ mwẹ. Ọ wa khu mwẹ ye okhu mwẹ rre, ya vbiẹ ituan, ya rhie evbare ituan, ya vbe arhuko ni ituan. Ọmọ keke ne ya disturb wẹ na. That is ogun na, ogun na. Ọni ni ma understand wẹ na. Ọ hẹn khama nẹ, ọ wẹ ne a tama agbọn, emwi iye ya ru. Ẹ, ọni ẹ. Ya yu na nia. Iyigho kpa fun na to blame. Ya wa bu iyigho nia, wẹ na wa guan na, wa ma mẹ, la wa na, ma na jore nẹ. Ọnise. Ọnise. Eh? Ọtẹn ni ya yo, Ọnise. Ogie na wẹ wa gie ne odia dee ne Osa, ọ do ya mu wẹ fua vbe ibae. Ogie na wẹ wa je, ne I ya tama nene uwa, ọ wa rhie evbare. Ẹghẹ ya guan. Ẹdo ya gbe ta wẹ, emwi ne a ma miẹn ẹdẹ, wẹ gha ma khian sẹ evba. Agbọn divbi, agbọn na ọ ghi biẹka, mẹ do ye ẹgbọn na ya rẹn nẹ. Mẹ do lẹgbe ima rẹn nẹ wẹ agbọn na eva ẹre nọ. Ẹ o. Ẹ emwi ne ọ fọfọ ya, ẹ o. Ẹ o. Ẹ emwi ne ọ khukhui ya khukhui. Osa wa di moto, ọ dẹ mẹ, ọ na mu igho, ọ na mu igho ọrọre, ọ na mu fi ọmwa obọ. 10 million naira, vbene 10 million khian ẹ, mẹ tobọ imẹ, ọ ma bun nẹ. Gberra ẹwu nọkpa ni dẹ na, ẹ i miẹn rhie vbe 10 million ladian. Imoto nọ vbe dẹ mẹ, I wa fi imoto khian, imoto wa guọghọ, asa wẹ sẹ ma wu. Deghẹ wu ibu erha mwẹ vbe ẹrinmwi, vbe a i tama ẹn wẹ I miẹn. Ọtẹn ni vbe ya yo nian, ọ rre nodẹ, ọ wa kie ẹwu. Ọ tuorre mẹ na, mẹ ke gha ghọghọ. Ẹhẹn! Exactly. Get what I want. Vbene emwa ni, vbene emwa ni bẹbẹ wa ya stota. Very stubborn people, that is how they sit. Geni je. Ẹ ma gberra. Geni je, ọtẹn mwẹ rhie fua. Nodẹ a dee ogo mwẹ na, ọ wa go. Ah, imẹ nọ, vbene I gu uwẹ guan sẹ, when I talk to you reach, na so I take gu Osaro this thing. Eri wẹ ya mu ne Osaro. Yayi, vbene a ghi je na, ẹghẹ ghi rrọọ na mu fua. Emẹmẹ na da rre na, wa ghe ọmọ emwi esu na rrie. Wa ghe emwi esu ọ rhie yọ egbe rre. Emwi ne ọ rhie yọ egbe rre ni, Osaro, a na mu a rrie hospital, iran vbe, iran ye rhie yọ. Vbene ọ ma na worse egbe na, ọ gia ye ru, you understand? Ọni a je na. Ọni a je na. Emwi ne a ru na khin, wa do tota kẹ. Ẹgẹ firi. Ma ta kọ mẹ. Ya ya gualọ imoto na khian ya mu a rrie ọdọ. Osaro ra vbe ru ukpo ne ọ gbe kẹgbẹ na. Ya khama Osaro wẹ, odukhunmwu. Ọtẹn mwẹ na khin na, ọtẹn mwẹ ni mẹ tọ. Ẹyẹn na khin na. Wa le vbe dia. Ẹmwẹ ma je na. Awọ ma rhie fua, wa tẹ̀lé da ye. Imẹ rhie okhuẹ na rhie ne Osaro. Ikpa ẹghẹ rhie Osaro wẹ, ẹ te a sẹ vbe a nẹ. Ne ọvbokhan ni ne ọ gbọ fi otọ ghe Ẹfe. Ẹ te a sẹ vbe a nẹ. Ẹ ya gba wa je. Imẹ ghe emwi ne Osaro rhie ọre wẹ. Osaro wẹ sẹ o. La gu mẹ ghẹ gie firi. Wa le vbe a. Na khian ya mu a rrie Ẹdo. Na church rre evba, na wa mu a rrie church. Ọ vbe te pastor kpakpa vbe ya na, lẹ imẹ obọ vbe ni. Ọ wa rhie emwi egbe rre. Ọ wa rhie emwi egbe rre. Ọ wa rhie emwi egbe. Agbo. Ọ wa rhie emwi egbe rre. Ọ kue yọ. Na ya rre ke ya di ọ yọ ena. Wẹ a vbe guan. Ẹse wi, I tọghe vbene I tae nẹ. Mẹ gbe egbe tuẹ nonsense na ye ye egbe wọ mwẹ nẹ. Rhunmwuda igho ne I ya gbe iye mwẹ wa. Iye ọkpa ka yin wa mwẹ. Ẹmwẹ igho na, ẹ ya mẹ la. Ọmọ, imẹ. Iye ọkpa ni wa kẹ wa gbe ni wa gbe rhunmwuda igho. Agua, mẹ ghi sẹtin. San. Ee, awọ mi kere, iyigho, ya otọ fuọ. Ọ wa vbe mwẹ. Ọ vbe mwẹ, ogun gbe. Ọ gbe wa. Ghe, I gha wẹ ọmwa ne a gbe ua na ghe obọ kan nọ. Wẹ gbe ra gbe iye wa. Nọ ne ya ye. Eh? Ah, ghe, mo wa tama wẹ. Ighẹ, mẹ ghi gualọ. Wẹ do mu ighẹ. Mẹ ghi gualọ. Mẹ ghi ighẹ. Wẹ do mu ighẹ. Ọ wa gbọ, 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 gbọ. Ọmọ ma biẹ. Ọ wa gbọ, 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 gbọ. Ọ wa mi. My brother, mẹ wa ma die. I have a solution. Ne wa je na. Ekọ kpa ne wa ke na. Eh? Na na ti lo efe. A wa lu ga. Ya wa bu Osa, wa lu ga mẹ na bọ na. That's the only solution. Where you? Ẹse, wẹ tẹnẹ. Ma yo ga mẹ, a wa rrie church ne ọ gba fẹ. A ya ta wẹ, erha ima wẹ na, erha ima wẹ na. Ọ yin emwi ku. San. Ọmwa ikhu mu gbe odaro Osanobua. Ọmwa sa ya fi ẹwu, my brother. Dọna je, ma kọchọ da lọ efe. Yigo. Yigo la o. Iwe wa tama wẹ na wo. A te wa mu ife. A ma ghi, a ka nu na ni be gi ọmwa. I ghi gualọ igho wẹ. I te ga vbe igho wẹ ye wọn. U miẹn mwẹ ọmọ, u miẹn mwẹ ra, u miẹn mwẹ iye mwẹ. Awọ gbẹ wa. Igho ya gbẹ na. Igho ya o. Sọ. Igho ya fo. Oh. Igho ya o. Igho ya bọ. Ya bọ, igho ya o. Sọ. Mugutuan, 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 Mugutuan. Mugutuan ya na zigho. Mugutuan. Mogbe. Mogbe ya na zigho. Mugutuan. Okongbe na kugbe. Okongbe. Ugbe o. Usaka. Oni vbọ sunu na etie? Ah, vbọ sunu na? Oh. Wọn ugbe o. Usaka ya. Okongbe. Okongbe na kugbe. Okongbe. Okongbe na kugbe. Vbọ sunu na? Vbọ sunu na? Tan, tan la, tan, Mogbe. Iye rẹ o, Mugutuan. Inu yẹ ki yere, mo, i gha lele ki yere, mo lele ki yere. Iye rẹ. Itohan na, ẹ ya di itohan, ẹ ya di itohan, ya di itohan. Iye, ẹvbo, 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 ọ ni jẹgu. Okongbe na gbe. Jẹgu. Iye. You say? Okongbe na gbe, you say? Okongbe na gbe. Come, Jojo money. Okongbe na gbe. You say? Call Jojo money. Jojo money. Okongbe. Baba. Ee, ọmọ o. Baba, yes. Hey, Baba. I te sẹ ẹdẹ nẹ. Emwi na ọ mwẹ miẹn vbe na, Baba. Hey. Ẹ fi wẹ do. Ọ i rhie fua, ọ mwẹ khian vbe do. wẹ do mwẹ mẹ. Ẹ o. Ẹ wẹ guan na. Wẹ do mwẹ. Ẹfe wẹ do yọ tuẹn. Ah, Baba. Baba, what's working? Ẹfe dede ni pa wa ye. Awe wa sua. I wa bẹghe. Wẹ do wa nọ. Wa gu ẹgbẹ vbọ sunu. Igbe wa. Igbe wa, fi wẹ do igbe wa, vẹ dagba. Eni ka ta vbe fi wẹ do ghẹ la ẹgue na ma ọ. Aye, yo ma ya agbọn, ẹ ya agbọn, no wẹ a re ko si omi gue ma nia. Ẹ, igwe ọsiọn na, yọ wa si ẹyẹ egbe. Wa si ọba. Iyan ẹghẹ ne ọ na ta wẹ yọ ye ituan ya ya zigho. Ano. Efe wẹ do, ọ gha ta khian ẹghẹ ne ọ na mwẹ mwẹ. Ọ gha ka wẹ yọ ituan. Ẹ. Wẹ. Ẹhẹn, wa di ituan nẹ. Okay, but so all the money wey dey chop for this. God. Ṣé wọ́n ní wàtá wẹ̀ yẹn ti Baba, ti wa mudia eva na, efe wẹ. Honorable, no wonder. What a wicked world. No wonder, no wonder, my son, no wonder. Ina fo ne me bi ya bi fo ne o to me de, me to ya bi o, to ya bi o. Iyọ sie, iyọ sie. Many money, yes, I go, efe do, un da no. Sorry, man. That way I went to hospital, where I go, okay. Ta ile we, efe do, un da efe do. Ọ ma fe ye ni oni do ye ya na si, o na me, ye ni to ya na si o. Your mother take and chop money, make get plenty money. And then we ye ya na si o. Ai! Ẹ o. The time when efe we come, we come with me. Money when you give me, sef. Ọrigho mẹ. Kakabọ. Bẹ do amẹ mẹ. Iye a gua fi efe wẹ do. Iye do amẹ mẹ. Iye do amẹ mẹ. Iye gha si wẹ efe wẹ do e o. Ọrọmwẹ ogun ẹ, eni a bẹ fẹza, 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 ba fẹza o.